very much. Wut ɛ ŋuan ban bɛ a 30 minutes to 45 minutes. Kɛn ɛ kɔn in bi ruac kɛ. Cɛ bi jɛ ni ruac. Ni jɛ ni ruac kam. Kɛn in bi ruac jɛ most important thing. Ni tuɔɔc mal ni jɛ mal ni jɛ mal ni jɛ mal ni jɛ mal ni jɛ. Ɛn message ɛmɔ bä lar kɛ, from Sultan ti kɔn in tekä, ti kɔn in tekä Damazin, a wee kɛ Akbara, a wee path mi diaal, a wee pɛn ni kä Gadari, kä diaal kɔn tiakin, ti lɔc kɛ tɛth kɛ yɛn ɔ jɛn Sultan, kɛ lɛ ti kɔn in jɛn kɛ, a kä dhan wara, ti kɔn in ci jal kɛ dɔɔ, ɛ ti kɔn kɛ dɔɔ rɔn mɔ kɛ kɛ, ti lɔc tɛth kɛ yɛn ɔ la kä raan gaat. Ti dɔ̱ŋ kui̱ wanä kiɛn, kui̱ manä kiɛn, bɛ kɛ nyuɔ̱ɔ̱r. Mɛn yɛn ni te kɛ Egypt ci rɔ̱ tɛth kɛ yɛ kɔn la nyuɔ̱ɔ̱r ɛ gaat kɔn la bä. Ti bɛ raan lɛ bä cuëër, ti raan lɛ ti duɔ̱ɔ̱r mɔ wec ni go̱o̱r wec. Mɛn ŋäр bä te lɔc kɛ mani kɔn in kɛ gaat kɛ Kenya, kɛ kɛmni, kɛ mani kɔn rɔm kɛ gaat kɛ kɛmni kɛ Uganda, kɛ mani kɔn rɔm kɛ gaat kɛ kɛmni kɛ Ethiopia. Ka bä ciaŋ liŋ tɛ ram ma jɛn kɛn a iri. Mi ciaŋ liŋ lar jɛ tɛ ram ma jɛn ciaŋ liŋ. Ala ji ŋuan ɛ liŋ. Mi ciaŋ liŋ kɛ ŋuan ɛ bi tam kun. Yeah, okay, the noise, okay. Ti la ya ba ko wɛ ma ba jɛ. Okay, bɛ ŋa kua wä cuɔ̱ŋ, and then ma wa cuɔ̱ŋ ba bɛ nyɔ study. Kuanɛ tëë ni pam muc ni ŋa kɛ tham cɛ duɔth kɛ like 15 minutes ba cuɔ̱ŋ bä wa thin. Cɛ bi lɛ kä bɛ lɛ wä nyɔ liŋ. Tha̱a̱ŋ nath kɛn ca ŋä liŋ kɛn kɛ jɔw diɛɛr kä, kɛ jɔw thok diɛɛr. Thilɛ window mi te ɣöö ŋä bä. I don't know what's wrong with it. Ŋä ba window ni diɛɛr, so thilɛ window mi te ɣöö ŋä bä. Dɔŋ warɛ mɛ weather jiɛk kɛ dɔŋ weather warɛ yɛ jiɛk. So ti mi a dee. Dɔŋ jiɛn dee la yɛ. dɔ̱ŋ ci ŋɔc ci dɔ̱ŋ kɔr biɛ. Dɔ̱ŋ ci ŋɔc ci dɔ̱ŋ kɔr biɛ ni ci dɔ̱ŋ cɛ rɔɔdɛ bi gɛr bi rɛy rɛy rɛy. So can happen that way. Johnson mal mi di̱i̱t lɔŋ kä Australia kuäär malɛ. Mal mi di̱i̱t lɔŋ kä Australia, mal mi di̱i̱t lɔŋ Johnson kä Australia, yɛn mal yɛn gat mal. Reggae news, but bigger where she one. The majority news, but direct, you were a local, so, yeah, it's not clear, I know. Che James, che Lin. Yeah, lar jɔr, I know. The car is making noise. I know. Turbi ja yes, lar jɔr, cɛ te noise ja yes. Pale jari ala lar jɔr, turbi ja yes. Lar jɔr tɔŋ yik. Wal ma di lɔŋ mal ma gɔaa. Mal mɔ gɔaa lɔŋ Rebecca Garbel, mal mɔ di lɔŋ, mal mɔ gɔaa lɔŋ. Canɛ jɔl kɛ jiɛn cäŋ, then cä wä wi̱i̱ la dee run bɛl a wä tuɔɔn wä run. Run bɛl a tuɔɔn cä rɔ dee jɔl kɛ cuk bi la ŋäl jiɛn ŋän. Bɛ kul te gua̱ ruac kɔn kuɔm wä ala jɛ yɛ bä ŋäl jiɛn ŋän cäŋ bɛ kul te gua̱ ruac kɔn. So I will do that. Bɛ lɛl style mɔn this week kɛ next week. Kä ŋän bɛ la busy lɔŋ kɛ jɛn pay mɛ pay di ba duel gɔrɔ ba gä. Kɛ gaat, bä la busy lɔŋ. Mɛ karɛ ŋä la nɛn ŋäcɛ ni jɛ ɣöö cä la busy lɔŋ takɛ ti ŋuan ti bä nyɔɔr yala kä kɔm ya duel gɔrɔ gan ca gä ɣöö bä bikɛ te kɛɛl kɛ nyimandiɛn bä kul tekɛ time mi gɔaa kɛ picking up two jobs. Te di mɛ la wanɛ kɛn two job bä kɛ lɛ ɣɔn bä kɛ lɛ nyɔk käp cuɔ̱ŋ, so. I think bɛ ji̱ tekɛ window mi te ɣööŋ, but I will check them now. I will. ɣöö cɛ thiak kɛ cuɔ̱ŋ kɛ dɔɔk kɛ. Like 1 minute, yeah, 15 seconds, whatever it is. Bɛ wä muc kɛ 30 minutes. Bɛ wä muc kɛ 30 minutes. Yeah, lɛr jɔɔk right now, to hold to job, believe me. Tɛkɛ ti nyin ŋuan ti nuan piny in thɔŋ kɛ wɛl, tɛkɛ ti nyin ŋuan go̱r kɛ lat, yes, I do need two job this time. So, especially this month, I do need two job. Kɛ jɛn pay ɛmɛ, kɛ jɛn pay dhiec, pay bäkɛl ɛmɛ. Ɛn ɔ pay dhiec wek kä pay bäkɛl, I need two job. So, yes, we need action. Ti tuɔɔk kɔn ti ca ruac go̱rɛ ti ni mɔ ruac ti gua̱a̱th ɛ thuɔ̱k. So this thing need action. Kɔn go̱r ni action. Canɛ go̱r ni reaction. Ci reaction ci gua̱a̱th ɛ cɛ thuɔ̱k. Thank you so much. Ni ti kɔn in ciaŋ live, kä cia tekɛ patient kɛ all. Mɔ tɛth kɛ yiëë lɔŋ ni ti kɔn in cia tekɛ patient, more than 15 minutes to 20 minutes. Ci lɔ yɛ tɛth kɛ yiëë lɔŋ. Cɛ cop kä parking lot and then cɛ thurbil cɛ path. And then bä kɛ ruac ya̱a̱, I hope thilɛ noise ɛn 30. I hope ɛn thilɛ noise. So let me fix it this way. I hope thilɛ noise ɛn 30. I hope gɔaa. Gɔaa rɛ jɛ ŋa mi gɔaa mi thilɛ noise kɛ mi ŋot tɛ noise lar rɛ jɛ ŋa. Thank you so much, Mister Analyst. Jɛn mi nan diɛ lar yɛ jɛn ɛn. Kɛ welcome yɛn diaal bɛ nyɔn kɛ lɛr yɛ. Lɔcɛ tɛth ɛlɔŋ kɛ Sultan ti kɔn te Gadarif. Sultan ti kɔn tekä Damazin, Sultan ti kɔn in tekä Shendi, Sultan ti kɔn in tekä Athbara, Sultan ti kɔn in tekä Shumal kɛɛliw kɛ ɣöö la lär yɛn ɛ yɛn Sultan kɛnɛ kɔn ŋa̱c mëëdan. La ŋäcni ni ɣöö tiarɛ ri kä nyinkun cia na yakä päl ci ram ri. But now it's showing more ɛn ɣöö nɛnɛ yɛn tiakä lät ɛ puc yɛn Sultan ti kɔn in ti ci gaat yɛ wä jiɛ thɔŋ mi ti cia gaat cia kä käp dɔɔr kä cia nɛ kɔn cia käp dɔɔr kä cia dɔŋ cia käp dɔɔr. Wee tia thi̱n kä Sudan nɔ. Ci lɔcɛ tɛth yɛ lɔŋ yɛn Sultan ni diaal ti kɔn te kä Sudan. Tɛ la tɛ lɔac guɛth ɛmɛ kɛ ɣöö malumat la ben kɛn jɛn kuan a la jɔ yɛ ruacnɛ. La lar ɛ kɛn nɛ bi nɛ kɛ bɛ la naath ruacnɛ. Ɛ kɔ ŋa̱c kɔ rikun, kɔ ŋa̱c kɛ ciaŋ in cieŋ kɔ yɛ, kɔ ŋa̱c kɛ ti ga̱a̱c kɛ yɛ kä Misir, ti ga̱a̱c kɛ yɛ kä Uganda, ti ga̱a̱c kɛ yɛ kä Kenya, ti ga̱a̱c kɛ yɛ kä rol buny ni gua̱th diaal kɔn ti a nyuur thi̱n kä Misir kɛɛliw. Gua̱th ti kɔn ti a nyuur thi̱n la ti kɔn ga̱a̱c kɛ yɛ cakɛ bi liŋ ɛn amä kakä la̱t. Kä cakɛ bi ŋa̱c yɛ rikun ti kɔn tekɛ yɛ mi ciakɛ la̱t. Kä cakɔ ciaŋ in cieŋ kɛ yɛ bä, cakɔ bi ŋa̱c mi ciakɛ la̱t. So tɛ lɔcä kɛn ɣöö ji̱ nɛy ti kɔn te kä Sudan cɛ malumat kɛn diaal cɛ kɛ jiɛk kɛ jal in jäl kɛ gaat. Tɛ gaat ti nyin ŋuan ti ci stuck kä Sudan. Ti thi raan mi köt kɛ jɛ mi wee kɛ jɛ nhiam. Tɛ gaat ti ca ɣɔɔ jal carɛ kɛn. Ti ci gak kä Damazin, ci gak kä Gadarif, ci gak kä Shendi, ci gak kä Athbara, tha̱a̱ŋ na ca kɛ yɛn, tha̱a̱ŋ jɛn tha̱a̱ŋ na ca kɛ jiɛk kɛ kuec gua̱a̱th tekɛ thi̱n. Tha̱a̱ŋ gan ca kɛ yɛn kɛnɛ luaak, tha̱a̱ŋ gan ca kɛ ca talpon kiɛn kɔac ci raan kuoth talpon mɛ wee jɛ kä lany kɛ mɛ dee ruac jɛ cie manä. Kɛ ɣöö mɛ cɛ yi dee amäni nyeri nyin ŋuan cɛ kɛnɛ rɛy ruɔ̱p ɛ wänɔ ci raan stuck cɛ raan ci talpon mɛ jäl jɛ cɛ kɔa. Bi raan lɛ go̱o̱r dhɔr jɛ la mɛ lätdɛ thi̱n. Bi raan rɔ lɛ go̱o̱r dhɔr mɛ gua̱a̱ mɛ mi̱th thi̱n. So ti nyin ŋuan cikɛ tuɔɔk. Kä gaat kɔn rɛy ruɔ̱p ɛmɔ kɛɛliw gaat kɔn ka thi̱n. Kä dee thi̱n tha̱a̱ŋ gaat ni ŋuan ka thi̱n ka tëëk thilɛ kɛn communication kɛ ɣöö jɛ raan talpon mɛ di̱i̱t cɛ wä kɔa. Jɛ raan kɛ bi̱i̱ mi gɔaa cɛ wä kɔa. Jɛ raan kɛ ŋu ci raan kɛ ca kɔa kɛn gaat kɛ duɔ̱ɔ̱p ëë ca wä jiök nɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ kɛn. So nɔnɔ cɛ tuɔɔk gaat kɔn ni ŋuan nɛ jɛn kuacɛ lɛ pac jiɛ gɔaa kä Sudan ɣöö gaat ti nyin ŋuan kɛnɛ thi̱n tekɛ nyuur ni guɛ nan ci gak ni kɛn. Mɛ ti kɛ gatdu mɛ dɔ̱ŋ ci wä Sudan jɛn thi̱n, but go̱rɛ nɛ mäth kä wä biɛ jiɛ mɛ tɛkɛ gatdä muɔɔr. At this time ni ti kɔn go̱r kɛ luäk kä kɔn go̱r kɛ banɛ kɛ wa nhiam ŋa̱cnɛ jɛ wä jɛ raan ni kɛ duɔ̱pdɛ, jɛ raan ni kɛ wi̱cɛ, jɛ raan dɔ̱ŋ kärɛ cie man la lär. But go̱r nɔ banɛ kɛ luäk mɛ canɛ la ŋa̱cnɛ gatdä mɛ go̱r kɛ luäk. Banɛ wur thi̱n banɛ kɛ luäk. Cɛ bi jiön i̱ yiɛ ti la̱tɛ mɛnɛ cɛ kɛn bakä kɛ. Ca wä ji̱th mi a lät kä duɔ̱ɔ̱r kɛ tëë cuëëdu. Ci ca ŋäc tëë camdu ca bi jiön i̱ yiëë ŋän bä mi la̱t kä la̱t mɛ ɛn ɛ kä ŋän cä cuuc nɔ ka cuuc. Kɛ ɣöö mi wa wä cuuc ba ku la̱t ŋa. Kä mi wa wä cuuc bä kɛ ruac kɛ yɛ ba kɛ la bil ŋa ruac kɛ yɛ. Ca dee cuuc. Mi lät la nuɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö tëk ci rɔ jak wä bi cuuc. So ti kä Uganda mi luak ji̱ bä is fine, ti kä Kenya ti nikä a puɔth ni Kuoth. So ŋän ka cuuc kä ca bi cuuc mi nhɔk Kuoth ɛ. So lakin bä ti ti ŋuan ba ŋä cuɛt ɛ kɛn ba ku luɔ̱ŋ kɛ länä. Bä rɔɔdä muc kɛ time bä ŋɔak ku la wɛ mi lät. Kɛn nyin kɔn go̱r kɛ lät wanɛ kä news. News ti kɔn wanɛ thi̱n rɛy lɔkä. Tiakä tension yi lɔw. Ka lɔkä diaal ti kɔn nhɔkä mun lɔl inan kä nhɔkä rɛy lɔkä. From Kobe wä män wä ni kä Wuror. Yɛn gaat ti kɔn nhɔa rɛy lɔkä tiakä intention. Yɛn gaat ti kɔn nhɔa rɛy Jikäny from South Jikäny to the East Jikäny, East North Jikäny. Gala rɔkä kui̱ kä wä nɛnɛ. Kumɛ ni kuɛ na jiö ta̱a̱ kɛ mal kuɛ la ni plan ni kɛ. Nuɔ̱ɔ̱rä ti kɔn go̱o̱r kɛ ba kɔn na ca plan ti buɔ̱m buɔ̱m ca kɛ la̱t. Liɛŋ kɛ gɔaa pala rɔ piny. Plan ti buɔ̱m buɔ̱m ca kɛ la̱t nuɔ̱ɔ̱rä ti kɔn te kä Jubɛ. Ɛn ca ni cian a lɔŋ kä lɔŋ ni kɔn go̱o̱r kɛ ni kɔn go̱o̱r kɛ ni buɔ̱m dan ta̱n ni wäni bä ŋɔa di kä ŋɔa wä kɛ ni kä ŋumɛ lɛ rɔɔdɛ tekɛ go̱o̱rä dɛ ni ti kɔn te kä Jubɛ. Yɛn a run kä yɛn ti kɔn tiarɛ lɔkä, tiarɛ Pangak, tiarɛ Jikäny. Wä da̱ŋ diɔ̱k ɛ tɔ rial a rɔkä diaal a target. Kɛnɛ muɔc kɛ mäc na nɛy ti kɔn go̱o̱r kɛ bi nyieny kɛ kɔn tha̱a̱ŋkiɛn a gaat kɔn kɛnɛ go̱o̱r kɛ duɔ̱m ba muɔc kɛ mäc kɛnɛ thol kɛ ni rɛy dho̱r kɔn i̱ ɣɔ̱kiɛn thol kɛ ɣöö bikɛ bi yiëëth kɛ kɔr rɛy nuɔ̱ɔ̱r mi dädiɛn. Cuɔr a bun nɛnɛ ja̱ŋ ɛ te ti pany cɛ wä tɔɔk kɛ mal ɛ cɛ biɛt ɛ mɛ cɛ kɔc cɛ bäk ɛ cɛ dual nɔw. Tɛ go̱o̱r nuɔ̱ɔ̱r, tɛ go̱o̱r nuɔ̱ɔ̱r kɛnɛ gaat nuɔ̱ɔ̱r kɔn ba wä tëër ko̱r kɛn. Kä cɛ kɛ jɛ kuɛl ɛ muɔc ni kɛ mäc. Kä cuɔmɛ kɛ kä jiök kɛn nɛ bia dhɔr wä la̱r yɛn kä mɛɛdɛ kɛ kɛ wä bikɛ wä li̱w kɛ kui̱diɛn in ja̱a̱ŋ. Gaat nuɔ̱ɔ̱r ti nyin ŋuan. Cɛ kɛ naŋ rɛy dho̱r ti ɣɔ̱kiɛn. Yɛn yɛ lɔw ti a jɛn kɛ wä ɛn wä ket te run thi̱n te muɔlä thi̱n. Derɛ yɛ moc wujum. Kɛl in cuɔr a pär wee. Yɛn kɔn cia wä rɛy Kobe ni kɔn cia wä rɛy lɔkä mi dädiɛn cia wä nyuur kä city kɛn cia wä nyuur thi̱n. La tiɛɛrɛ jɛ wä cuɔr a wä cuɔr dol guäth kɛl. Kɛ any time derɛ bok. Ɛn wä kit derɛ bok ɛn ji̱ kumɛ. Lap ji̱ Kiɛɛr, lap ja̱ŋ Kiɛɛr kɔn in ja̱ŋ dee kɔn bo̱o̱n wä kit. Ji̱ Kiɛɛr dee na bok kɛ Uganda ɛn wä kit kɛ wä Kiɛɛr yɛ wä Uganda canɛ nɛn kä Uganda. To ca wä thanyɛ kɛn ja̱ŋ kä Uganda tɔ kɛ Uganda tɔ kuɛy ni kɛ ŋän cakɛ ŋäc. Ti kɔn ca wä thany ja̱a̱ŋ kä Uganda cakɛ ŋäc cɛ bi mɛr gat kä dämaarä kä nyiemaarä ŋän ŋa̱c kɛn ti kɔn ca wä thany ɛ Kiir kä Uganda kuɛyɛ kɛ. So bä la̱r jɛ bäkɛ jiɛ bä bäkɛ jiɛ ti ca wä thany. Män bikɛ bok nɛy män te yarä bi lakin cɛ ŋa̱c wä kɛn bikɛ bok. Cɛ ŋa̱c ɛn wä kɛn dee kɛ bok ɛn wä kit. Kɛnɛ Uganda cɛ Uganda wä luak kɛ wä mɔ cɛ wä mɔ cɛ wä graduation mɔ te ti ŋuan ti ca wä thany kɛn kɛ piny. So yɛn min bä lar yɛ yɛn rɛy nuɔrä tiakä stand by kä ɛn wä kit. Yɛn ca ti kɔn cuɔr dol guäth kɛl, ca ti kɔn te lɔk cuɔr dol guäth kɛl, ca ti kɔn te rɛy ji̱ kɛn cuɔr dol guäth kɛl, ca ti kɔn te rɛy paŋ cuɔr dol guäth kɛl. Jɛn ɛ gui̱dun. Guiyɛ yɛ ŋäcɛ gua̱thkun bɛ na lɛ ja̱a̱p a yɛ ŋa̱c cia dul ŋuni tia wuni. Bɛ ku bä na bɛ cɔl ji̱ a iwo kä ci dɔ̱ŋ ci yɛn ja yɛn cap ti nyuur yɛ lɔrä. So ɛn jɛ ni bä lar yɛ wo ja̱ŋ plan ni kɛ kɛn thi̱n bɛ kä kɔn cuɔrɛ jɛ guic ciɛ kɛ wo jɛn ni thil kɛ jɛ cɛ nan ni wo kärɛ nan. So go̱rä ti duɔ̱p ti kɔn tɛ go̱rä duɔ̱p ti bɛ ɣam kɛ kɔn. So yɛn cuɔrɛ nin. Nɛy ti kɔn gaat nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn ca lɔc yɛn dɔŋ mun nuɔ̱ɔ̱r ci nɛ bi ba̱ny piny. Kä mun nuɔ̱ɔ̱r ci nɛ bi päl raan. Ko tɛkɛ dhɔl ti ca lɔc yɛn dɔŋ kɛn ɣöö mun ɛmɛ ci nɛ dee ma päl raan. Kä mun ɛmɛ ci nɛ man nɛn ci nɛ kɛ bi päl naath. Yɛn nhɔkɛ jɛ kɛn. Kɛ gaat ti kɔn ca lɔc yɛn dɔŋ ko mun bi nɛ lät kä Europe, kä Australia, kä America, kä Canada. Gua̱thni diaal kɔn te gaat diaal thi̱n. Ca lɔc jiɛn dɔɔŋ ɣöö mun ɛmɛ bi nɛ lät kä cäŋ bi yio̱w nɛn thu. Ɛ cäŋ bi nɛ thiaak ka̱n kä America mɛ. Kɛ cäŋ bi nɛ thiaak ka̱n kä Australia. Kɛ cäŋ bi nɛ thiaak ka̱n kä Europe, kä America. Tɛ gaat nu a lɔc jiɛn dɔɔŋ kä ɣöö riɛk ɛmɛ bi nɛ thu kɔn. Cɛ rɛ mɛ cɛ kɔn jiɔn ɛmɛ tuɔɔk ɛ show. Riɛk ɛmɛ banɛ thu kɔn cɛ gaat kɔn bi wä jɛ. Ɛ cäŋ banɛ thi yio̱w bi gaat kɔn lɛ bä te yio̱w. Ɛ cäŋ banɛ thi kua bi gaat kɔn lɛ bä te kɛ kua. Riɛk ɛmɛ banɛ thu lazim. Kɛ ɣöö riɛk jäŋ ɛmɛ mɛ cɛ tuɔɔk ta̱nɛ thi̱n. Cuɔnɛ jɛ päl gaat, Cuɔnɛ jɛ gui̱ gaat ba bɛ thuk gaat. Cuɔnɛ jɛ gui̱ generation mi ba thuk kɛ nɔ bi ɛ thuk kɔn generation mɛ. Ɛ riɛk jäŋä kuɔŋä yɛ kɔn tukdɛ. Ɛ wä ja̱ŋ wä mi go̱o̱r ɛ ŋa̱cnɛ jɛ nɛ dap kä ti ca ŋa̱c kɛ nɛ ja̱ŋ ɛ plan dɛ luŋu. Derɛ kɛ bi jiök mi da̱ŋ ɛ la̱t ni ɣɔɔ lo̱k ɛ lät ni ɣöö bɛ ɣɔɔ la̱t ɛ go̱o̱r ɛ kun kɛ ɛ guur dɔɔŋ ni kun. Derɛ kɛ wä mislead. Kɔn ni kɔn ŋa̱cnɛ jɛ riɛk kä wä ja̱ŋ puɔ̱nydɛ. Ɛ cɛ kɔn na door to door kä cɛ kɔn na kä na kɔn ni ciaŋ kä cɛ kɔn buk kɛ tayara. Go̱o̱r ɛ wä riɛk ɛmɛ bɛ thuɔ̱ɔ̱t tëëdan. Riɛk jäŋ ɛmɛ bɛ thuɔ̱ɔ̱t tëëdan. Cuɔl cu guic ni radiɛn. Cu guic ni ɣöö ba thu ɛ nyɛ tuɔɔk, cu guic ni ɣöö ba thu ɛ lam, cu guic ni ɣöö ba thu ɛ lar jɔɔ tɔŋ yi̱th, cu guic ni ɣöö ba thu ɛ ŋa. Riɛk bi ɛ thu lap ji̱n. Riɛk bi ɛ thu kɔn. Ba bi gaat kɔn kulɛ bä gɔw. Riɛk bi ɛ thu kɔn. Bi gaat kɔn bi kulɛ bä gɔw. Cuɔ lip ni ɣöö riɛk mɛ tɛɛr radiɛn bi ɛ lät. Cɛ rɛ mi la puɔk ji̱ raan mɛ moc rɔ kilin cɛ dilip ni tɛɛr ram bi ŋä bɛ puɔk. Kä ci gua̱a̱r na cuɔp mɛ kui̱ mɔ ba i̱ puɔk muɔɔr. Lakin mi wi̱i̱ gua̱a̱r na wä cop. Ci bi puɔk muɔɔr bi rɔ puɔk kärɔadu. Ciɛ kɔn dhɔran cɛ gua̱a̱r na cɛ cop ban rɔ ban rɔ nyi kɔn la̱t kärɔadan kɔn nuɔ̱ɔ̱rä. Ca rɛ bi lip ni tɛkɛ Canada, tɛkɛ America, tɛkɛ Australia, tɛkɛ UN, tɛkɛ ŋam bi kɔn luäk nɔw. Bi ɛ la̱t kɔn. Bi ɛ la̱t kɔn. Cuɔ lip ni kä mi ci ɣɔw Kuɔth thi duɔ̱ɔ̱r canɛ ŋɔa jiäk ɛ banɛ kɛ jiäk ŋɔa. Ɛn a ci la lɔc ji̱n ci la pen ciaŋ kä mi ci ɣɔw Kuɔth thi duɔ̱ɔ̱rɛ. Ɛ gat tɔ̱ aŋ ci ɣɔw Kuɔth thi duɔ̱ɔ̱r thi ram bi kɔn luäk ba kɔn luäk ŋu ca kɔn dee luäk ma kɔn ɛ kɔn naath. Min pen kɔn luäk ɛ ɣöö canɛ jäl kɛɛl. Nɛ kɔn ta̱a̱ raar bä canɛ jäl kɛɛl, nɛ kɔn rɛy cikɛ jäl kɛɛl, canɛ kɛɛl, canɛ jɛ lat. Lat ɛmɛ banɛ päl, lat ɛmɛ banɛ päl, lat ɛmɛ banɛ päl, lat ɛmɛ banɛ päl, jɛ riɛk ɛnɔ kä kɔn. Kɔn ma lat ni kɛɛl, ciɛ ŋän dɛŋ mëë cuɔ̱ŋ ni kɛ kɛɛl ni mëë tuɔɔk ɛ jɛ ɣöö cɛ na jiök gua̱n tɛ̈r ɛ ja̱ŋ. Bɛ ɣän jiök dee ciɛ ja̱ŋ, ɛ kumɛ ciɛ rɛy ciɛ ŋa bä na jiök kɛ yiɛ. Baŋ mɔ, baŋ yɔr kɛ ŋa̱r ma te pany riɛk ɛmɔ. Ɛ kɔn ŋäcni luɔtdɛ ko̱o̱t tuɔɔk ta̱n kɛɛl, ta̱n thi̱n ta̱n kɛɛl. Riɛk ɛmɛ jɛn yani jɛn mi ca kum mi a juuc. Dee ni gɔw, no, cɛ jɛn. Ja̱ŋ mi anɛ juuc, banɛ gɔw. Ja̱ŋ muanɛ jɛ wä juuc banɛ gɔw. Kuɔra mëë ni kɔn bi kɔn juɔc dɔɔr ɛ ja̱ŋ. Kuɔ ma ŋa̱cni jɛ ram in juuc kɔn ɛ ja̱ŋ wanɛ lɛ wä go̱r kɛ ŋu kumɛ tɛkɛ 64 tribe la kui̱ny yɛn nuɔrä kumɛ tɛkɛ 64 tribe. And South Sudan plus. Plus tɛkɛ tribe mi tiɔkiɛn te thi̱n ti ka kuɛn. Tɛkɛ 64 tribe ti a ti jɔɔc rɛ kɛn plus. A 64 plus a tɔ. Kɛn a kek nyieny kɔn. Mëë ciɛ ŋa̱c wä ca bi nhɔk a tha̱a̱ŋ jurɛ wä bikɛ wä yiëth kɛ kɔn. Kɛ ŋa̱c kɛ kɔn wä banɛ juɔc ja̱ŋ cieŋ kɛl banɛ kɛ lɛ wä jiɛ jɔw jäŋä. Ca lo̱k kɛn bikɛ nyieny kɛ bikɛ te kɔr jäŋä. Tha̱a̱ŋ South Sudan cikɛ nyuur guɛc kɛn kɔn. Ram mi ŋäc jɛ nɛ run bɛ wä ben jɔw run ram ɛ run ba juɔc ram nɛ kuɛ go̱r na wä dualɛ kɛ ram ɛ run ba juɔc ram ɛ. Nɛ ri ca rɔ luɔc jɔw. Cu mi nani te min ci tɛ̈t pen thi̱n kɛnɛ tha̱a̱ŋ juut kɛn cuɔnɛ wä thi̱n ba jiɛ cieŋ kɛl. Cuɔnɛ kakɛ kɛn te pany in tɛ̈t cuɔnɛ kɛ jiöt pa yɛn tɛ̈t jiɛ yɛn ba cieŋ nani ka tɛ̈t mi kueth ni kä thil ram mi kueth. Bä tekɛ in a jiöt ni ci tɛ̈t tɛ̈ riɛk. That's it. Ba thil ram bä kueth. Thil ram bä kueth. Nɛ tɛ̈t ca bi jiɛ bä tɛ̈r kueth. No. Kä nɛ ja̱a̱ŋ bä cakɛ bi kueth bä jiön kɛ ta̱a̱ ko̱r kɛ yɛ. That's it. Ba thil ram bä kueth. Thil ram bä kueth kä kɛ ram ɛ wala ji̱n ti̱i̱n ɛ ji̱n ŋa̱w ŋa̱w te no no. Ta̱a̱ kɛ tɛr ɛ puc ta̱a̱ ko̱r ɛ puc lakin bä tɛr ɛ ko̱r. Ŋän mi bä lar yɛ yɛn wä liɛŋ ŋä gɔaa. Ɛn puɔ̱ny ni ŋän dɛŋ. That's my message to you guys. Message mɛ bɛ kɛ rɔ kä yɛn kä ti nyin ŋuan bɛ lan kä ti nyin ŋuan kä bia liŋ kä bia liŋ kä bia liŋ. Bɛ ŋuaŋ bia thuɔ̱k dɛ bia jiön lar kɛ dɛŋ ŋä thuɔ̱k. Ŋän ci dɔ̱ɔ̱n ni action. Ci reaction cɛ thuɔ̱k kɔn kɔn reactor. Ŋɔa ni banɛ react. Ɛn te di pany mɔ cɛ thil wun ni ka kɔn bo̱o̱t di pany canɛ biɛt. Canɛ contribution canɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Canɛ wä banɛ luɔc canɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Canɛ wä banɛ jɔ̱ɔ̱r canɛ ka̱p cuɔ̱ŋ canɛ bi cɛ rɛ mi cɛ thuɔ̱k kä yɔ kärɛ thuɔ̱k. Bara wee wä bäru bara nyɔ wee ayo ca kɔ bok wee mɛnɛ ayo kä cieŋ da ka ru rial kä. Ɛ wee tia koran cia yɛ ŋäc. Ɛn wee tia kor kɛ jaŋ cia yɛ ŋäc. Ɛ ruur ji̱ duɔ̱k to bia kɔ bä wee ayo ca kɔn bok kä Pangak ayo ca kɔn bok kä Bentiu ayo ca kɔn bok rɛy lɔkä ayo ca kɔn nyɔk ɛ bok kä ca kɔn nyɔk ɛ bok kä dirɛ kä rɛy ji̱ käny. Bara kɔ bä wee kɛ reaction. Reaction cɛ gɔal a gɔanɛ action. Reaction banɛ bɛ riak ayo ca kɔ lɛl ni jaŋ kä thi kɔn plan. Guanan ci kɔ kɔc dɛ jɛn gua plan. Mä cɛ cuɔ̱ŋ te di pany cɛ kɔn bo ba rɔ mɔ kɛ plan kä wä ni ɛn gua bo kɔn thin bɛ wä ni ba rɔ mɔ kɛ intelligent ba rɔ ji̱ security ba wä go̱r ɛn gua la jɛ tɛ yar thin ma la bo kɔn thin tɛ yar la bɛ wä ni tɛ yar jɛ ni kä Uganda bɛ kul bɛ bok kɛ la jɛ kä Juba kul bɛ bok kɛ la jɛ kä Makal bɛ kul bɛ bok. Banɛ thar a jɔl kɛ go̱r. Amäni bendhin de mi nani la, mi la cuan kɛ mi la kueŋ kɛ puɔ̱nydɛ. No̱o̱ŋ jɛ ni kä Uganda bendhin. No̱o̱ŋ jɛ nikä, no̱o̱ŋ jɛ nikä. Ko banɛ gua̱dɛ go̱r bendhin mɔ mi la piɛk kɛ tayara mɔ. Diɛnɛ jɛ go̱r banɛ muc kɛ hudud. Banɛ muc kɛ gua̱, banɛ muc kɛ piɛk kɛ thoŋ nuɔrɛ min di̱i̱t. So go̱rɛ wä nɛ nɛ gua̱a̱ mɛ gua̱a̱ kä kɔn kä banɛ information collect kä ɣän enemy ɛ wɛr ŋa̱diɛn la wɛ thi̱n ɔ. Ɛn garɛ kɔn kɔn la wä kɛ Uganda, wä kɛ Kenya, la bä kɛ rol bucna kä tekɛ wäni, kä la wä kɛ mi̱th wäni, kä kuankiɛn cam kɛ ŋunä kä jäl kɛ wäni, kä la wä kɛ ja̱ŋ adi, kä ɛn ja̱ŋ kuɛn a yuth adi, kä cɛ gaat naŋ wäni, kä kuɛn a collect wäni. Tu diaal go̱r nɛ kɛ. It's time for us to collect information. Liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn nuɔrä te kɛ America mɛ kɛn Australia kɛ Canada kɛ Europe. Ɛ gua̱a̱k for us to collect information about the enemy. Enemy mi ɛ cuɔ̱ŋ tëëkɛ collection information kɛ kui̱dan. Ɛ mänä kɔn bä banɛ information collect kɛ kui̱dɛ kɛ banɛ jɛ destroy bä. Kɛ jɛn gui̱dɛ bä nuɔrä destroy mänä kɔn bä banɛ gui̱ banɛ destroy bä. Lakin ɔn cia ɛ go̱o̱r. Run bikɔ bɛ riak ni yɛn bi wee a social media, ayo cɛ na nɛ kuɛ mɛnɛ, ayo ca wɛn mɛnɛ bo̱o̱th thiaŋ, ayo thur nɛ kɛ tiŋ, ayo ca wɛn mɛnɛ ku buɔm, ca wɛn mɛnɛ ku cɛ na mɛ ku jum dhɔr mɛnɛ, cɛ na nɛ kuɛ mɛnɛ. Run bi bɛ riak ni kɔn. Which is reaction ti gua̱a̱ bɛ kɔn naŋ thin. Ku kɔn na reaction. Te pɛn ruac duŋ ruac ni ŋän te de pɛn kɛ wä nɛ nɛ a jɛn ci bok nɛ ni ŋuan bɛ rɛ pɛn de bok yi ni ŋa kɛn. Ɛn wä jiök kɛ bɛ bok ca go̱r. Ɛn wä jiök na bɛ bok ca go̱r ba share video. Wä jiök na jɛn tier rɔ bɛ bok ca go̱r ɛn ruac mɔ ba liŋ. Go̱r rɔ ba liŋ cɛ bok. Kä ŋun a la ni mɛ ci riɛk tuɔɔ. Ŋu ca la ni ɣöö riɛk go̱o̱r tuɔɔ ba kulɛ go̱o̱r duɔ̱ɔ̱m bi raam rɔ kulɛ gaŋ ɔ. Ɛŋu ci la ni ɣöö riɛk go̱o̱r tuɔɔ bi raam rɔ kulɛ gaŋ ɔ. Ɛŋu bi no̱o̱ŋ ni ɣöö cɛ tuɔɔ riɛk ɔ. Ŋu go̱o̱r ni ba bi jiöt ci riɛk tuɔɔ. Muɛŋɛ kɛ thäm. Kɔn cuɔ̱n la go̱n ni ɣöö ci riɛk tuɔɔk. Banɛ kulɛ bä riak. Banɛ kulɛ bä wiee. Banɛ kulɛ bä gaak. Banɛ kulɛ bä kueth. Banɛ kulɛ bä wec yɔl wec muɔ̱ɔ̱n ca kɔ lɛl nɛn kä jɛn duɔl lɛr kɛ jɛ nɛn ni jɛ. Duɔl lɛr kɛ jɛ nɛn ni jɛ lo̱o̱n ni jɛ banɛ lar. A jɛ nan dhɔal kɛ kɔn wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kɛ kɔn la wä riak ni kɔn ti kɔn plan kɛ duɔr riɛk jɛn a ben canɛ jɛ nɛn. Banɛ kulɛ bä nɛn mi nan cɛ kulɛ pɛn puɔ̱nydan. That's our problem. Ɛ riɛkdan. De ya wä mushkila bitana ka Nuer. A jɛn mushkila dan kɔn Nuɔrä. Kä wä nɛ nɛ te di pany cäŋɛ dan bar la nä na bar mɛ a thara mɛ kɛ pek te di pany yɛ rol buny nɛ mɛ. Diɛ wä jɛ bar cɛ kɔc in te di. Ko ca tharɛ jiɛ kɛn Nuɔrä tëë kɔn ci na ruac thi̱n ci na wä gaar duɔ̱m bär, duɔ̱m bär cɛ ku cop puɔ̱nydɛ, cɛ ku cop puɔ̱ny nath. Te pany duɔ̱m bär jɛn muɔc kɛ tharɛ pek ni rol buny ni muɔc ŋä kɛ tham. Duɔ̱m bär jɛn muɔc kɛ tharɛ kɛ pek ni rol buny ni ɛ gaar Nuɔrä ti kɔn te rol buny ni kɛn lät thi̱n ni. Kɔn cuɔn a lip ni ɣöö ci dee wen ɛnɛ ŋän cɛ bi kuën kɛ bɔw na bä lip na tɛth. Bä wi̱i̱ tɛth kulɛ wä ben, bä kulɛ wä kuën. Kä tɛth lɛl ɛ imtihan na wi̱i̱ thi̱n ɔ lɛl ɛ wän a ji̱n kä exam. Di lip ni ɣöö bɔw ni cakɛ bi kuɛn, bɔw ni cakɛ bi kuɛn mi wä exam ben ci kulɛ pɛn wa yo̱o̱ cɛ pɛn ca ŋä moc dhulumu ti ciɛr cɛ ŋä lo̱ ti ciɛr cɛ nhɔk di ŋä ŋän ca ŋä mac ca bɔw ca nyin kä ca ŋä kuɛn ɛ jiäk kä ji̱n kiri kuën. Kä ji̱n kiri kuën. Bi bä riak. Run kɛn ɛ muɔlä. Bi wee ni ji̱n ŋän ca ŋä dhulumu kä ji̱n ca thil ram mi luɔ̱ŋä dee wä luɔ̱ɔ̱di kä ji̱n ciɛ ni lat dee ni dee iluɔ̱k kɛ jɛ ciɛ lät. Ba i̱ luɔ̱ɔ̱di. Käni nan dee luɔ̱ɔ̱ni ci ciɛ lät kä ciɛ lat. Wi̱i̱ bi diɛn rat yɛn bi lät kä ji̱. Ba lät kä ŋɛ UN. Ba lät kä ŋɛ ba ŋä bä moc kuän ɛ UN. Ba ŋä bä moc walɛ UN. Ba ŋä bä moc kɛ pi̱w ɛ UN. Ba ŋä bä moc ɛŋɔ diɛ banɛ ŋä lät kɛ UN. Ca lät lap kɔn. Mɛ la ba lä ni ciaŋ mi tɛm mi cieŋ tiam a dee bi jiön a ka luaŋ mi tɔt ba ŋul mi tɔt. Cɛ dee jiön a ni ciaŋ ɛn duel lä ka arbiɛdɛ kɛ ŋu kɛ kuändɛ ba yuɔr piny na. Kä ne ŋin dil ti. Ma tɛkɛ par in bä lat mi bi ŋɔ nyan bä na jɛ tem tɔt mi nyan ba ku luathin. Wi̱c muɔ̱n banɛ jɛ thiee luäk kɔ kä kɔn thi kɔn ba luäk kɔn. Security bia information ni bia collect ɛn wä gua̱n tɛ̈r ɛŋu mɛ lɛlɛ. Guɛlɛ ja̱ŋ cɛ nin ja̱ŋ cɛ ruac ni nuɔr kä video bɛ collect bɛ wä yi nuɔr mɛ ruac guäth mɛnɛ. Ja̱ŋ cɛ nin cäŋ ci nuɔr ɛ IO amɛ bɛ wä IO kɛn guäth mɛnɛ ŋa̱c kɛ yɛ te pɛn ruac ni mɛ mɛ gua̱th ti kɔn te IO ni thin ŋa̱c kɛ kɛn. Gua̱th ti kɔn te IO thi̱n ŋa̱c kɛ kɛn. Gua̱th ti kɔn te kua̱r IO thi̱n ŋa̱c kɛ kɛn. Gua̱th ti kɔn te ŋun a nɛy ti buɔ̱m buɔ̱m ŋa̱c kɛ kɛn. Nuɔ̱ɔ̱r ti buɔ̱m buɔ̱m ŋa̱c gua̱thkiɛn kɛn. Nuɔ̱ɔ̱r ti buɔ̱m buɔ̱m te wayam ŋa̱c gua̱thkiɛn kɛn. Kä kɔn te pa̱ny mi ji̱ te pa̱ny ɛn kuäär dhɔaar in cɔal ɛ Agwelɛk. Der yɛ ŋa̱c te pa̱ny kuäärɛ ram in käp kɛ. Ŋa̱cnɛ jɛ, ŋa̱cnɛ ni wä lony. Lakin ɛ ŋam ɛ kulɛ leader nan ku gaat lɛ ku shabab lead moc kɛ motivate. Ŋa̱cnɛ jɛ. Dhɔr nan in cɔal ɛ nɛy ti kɔn in cɔal ɛ, cɔal dir ni cɔal ɛ dir Abu Shok. Ŋa̱cnɛ ram nan, ŋa̱cnɛ ram ran jɛ. Ŋa̱cnɛ financial ɛ bɛni. Ŋa̱cnɛ wä luäk kɛ kɛ ŋa ŋam luäk kɛ yio̱w. Ŋa̱cnɛ jɛ, ŋa̱cnɛ jɛ, ŋa̱cnɛ jɛ luäk kɛ kumɛ, lakin nɛ kumɛ tɛ ram ku diɛl kɛ kɛ mɛ ca sign kɛ kɛ ya jiɔ ram mɛ ji̱n bi luäk na Abu Shok kɛ Makal. Jɛ ni bi luäk kɛ bi yɛ moc kɛ yio̱w kɛ bi yɛ moc kɛ mäc. Guɛcnɛ ni ciöl thɔn ba nɛy ti kɔn kua̱r ran ɛ kɛn piny kuɛynɛ kɛ ni lat kɛ motivation canɛ kɛ ŋäc. The same thing ɛnɔ kɛ Bar Kadhal. Ŋuɛn kɔn dee ba kuɛynɛ jɛ wänɛ nɛ ɛn dee dhaat ŋa̱cnɛ walai ɛ ciöl thɔn, ɛ ciöl thɔn, ɛ Puɔl Nɛŋ wanɛ ŋa̱cnɛ ni di̱t kɔn ɛn piny wänɛ mɛ mi nɛy ti kɔn kua̱r ran piny ɛ kɛn ti kɔn kua̱r lɛ ran ɛ kɛn gaar ti canɛ kɛ ŋäc. Banɛ wä nyiey nɛ kɛ ran nyiey nɛ, nyiey nɛ kɛ gua̱n tɛ̈r ran nɛ nyiey nɛ kɛ jɛ nyiey nɛ kum kum rɔ pär ko̱r jɛ kɛɛliw. Ci ka identify ɛn key figure. Key figure ŋa̱c kɛ kɛn. Ŋa̱c kɛ Ka̱ŋ Makal, ŋa̱c kɛ kɔn diaal kɛn. But kɔn kueynɛ key figure kiɛn kueynɛ kɛ. Nɛn ni wi̱c duɔ̱ɔ̱r ëë ca wi̱c wä ëë ca wi̱c ɛ päl. Ɛn ɣöö ram mi naan ɛn duel ɛ jɛn ɛ wä ni in thɔl man duel ɛ man ɛ kɔaadɛ ɛn thɔl man thɔl kɛ di. Kueynɛ jɛ. We need to work hard in that one. Mɛ cɛ wee tɛ pa̱ny cɛ cuɔ̱ŋ ɛ nyuɔ̱ɔ̱nɛ banɛ kɛ nyinkiɛn collect. Wa kua mueni nyin kɔn collect ɛ banɛ nyinkiɛn collect. Banɛ wä ma tɔ̱w nɛ nyin kɔn, banɛ wä ma ŋa̱cnɛ nyinkiɛn. Ci bi la bä wee ni kɔn kä social media wee ni kɔn, oh, cɛ na bä ku ŋa̱c jɛ run kɛ dee yɔɔk kɛ muɔl bia wee. Ayo, cɛ na ku bä ku mɛnɛ, guɛlɛ bä mɛnɛ, cɛ na ku yɔk bi ku bä wee ni kɔn. Kä ŋa̱cnɛ jɛ wee ni nɛ, jɛn go̱r nɛ jɛ gua̱a̱n tɛ thi̱n wee banɛ jɛ destroy yɛ di. Raan, take a time to collect information about your enemy, about how he live, how he work, how do he manage himself, where he stay, and what is his vision, and what he's doing, and who helping him. Jal go̱o̱r bi ŋa̱c gua̱n tɛɛru. Bi kul te plan kɔ, okay. Bɛ kul destroy wä ni nɛnɛ. Tɛkɛ mi ci tuɔɔk thiaar ram mi ca kɛ kɔn ruac kɔn jɛ. Cɛ na kɔn jiöni te kɔn tɛ mi kɔn lar yɛ. Tha̱a̱ŋ nath ɛ kɛn nɛnɛ wä yɛl nan te guɛl gup. Ɛŋot ɛ ka̱n tɛt. Ni ti mɛr kɛ rɔɔdiɛn. Wä yɛl nan te guɛl gup. Wä yɛl nan te rɛy Gaajaak. Ɛŋot ɛ ka̱n tɛt. Mɛn ni rɔɔdun. Mä ji̱n raan, mä ji̱n wur Ji̱käny. Mä kuun ni wä yɛl nan te rɛy Ji̱käny ka̱n tɛt. Mɛn ni rɔɔdun. Wä yɛl guɛl gup ɛ jɛ ni kualɛ wä kam raan kä Paloc. Wä yɛl guɛl gup ɛ jɛ ni kualɛ wä kam raan kä Paloc. Mark my word. Ciɛ wä yɛl Paloc mɔ, Paloc mɔ tɔ nan dun ti nan jɛn tɛr kɛ ni kɔadɛ tɛ piny nɛn kɔadɛ cu tɛr ni tɛ piny no. Ɛ gua̱a̱r an kualɛ bä tɛ thi̱n mi kuɛlɛ bä lo̱ny thi̱n ma thurä di̱t ɛ jɛn Paloc. Ba tɛr kɛ ni wä yɛl mi thi̱n jɔw mi. Wä yɛ luɔrkɛ mi luɔrkɛ ni mi teni jɔw mi teni guɛl guki jɛn luɔrkɛ. Ji̱n bi te condition kärɔadu ɛ wä yɛ luɔrkɛ mɛ ɛn ɛ wä yɛl Paloc cɛ Paloc. Ɛ wä yɛl te Maban, wä yɛl te guɛl guk, wä yɛl te rɛy Gaajaak ni rɛy Gaajaak di̱i̱di ɛ jɛn wä yɛl luɔrkɛ ni jɛ. Bay kulɛ jɔ luɔr ɛ, bay kulɛ mɛr ɛ wä yɛl Paloc ɛ duk Paloc. Cɛ duŋ Paloc kärɔadɛ. Wä yɛl Bintiɛw nan. Ca lon ni kɔa kɛɛl kä Bintiɛw. Ɛ kɔa kɛɛl. Ɛ Bintiɛw nan kɛɛl liw piny mi. Ca kulɛ bä kueŋ guäth mi te thi̱n nhial ba kulɛ ba kulɛ mɛr ɛ nyɛn gua̱a̱r nan luɔr kɛ jɛ thi̱n ni kä luɔr kɛ nɛ jɛ kɛɛl liw. Bia rɔ mɛ lɔrä ɛ ɣöö technology mi canɛ bɛ cop kä America mɛ, canɛ cop kä Australia, canɛ wä kä Europe. Ɛŋu canɛ jɛ guic jɛ wä nɛnɛ gua̱a̱r nan lar kɛ duɔ̱ɔ̱r thi̱n, ciɛ jɛn gua̱a̱r nan in min kam kɛ duɔ̱ɔ̱r a thi̱n. Kä kɔn kä education. Ɛn gua̱a̱r nan in min lar kɛ duɔ̱ɔ̱r thi̱n, ciɛ jɛn gua̱a̱r kam kɛ jɛ rak wä mi nan ba kul bä nyɔk produce gui̱dädiɛn. Ɛŋu canɛ jɛ guic jɛ nɔmɔ. Cäŋ kɛ banɛ kulɛ bä ŋɛɛr kä a wä yɛ kuan aŋɛ ni ciaŋ kuɛ la wä yɛ dhɔr a yo̱o̱k ar ca duran ku thun ɛ wal kä ca thuk already. Ɛ yɛ ca mislead yɛ Nuɔrä. Ɛ ja̱a̱ŋ ɛ ɣöö yɛl nanɛ ɛ duŋ pal lo̱c ɛ duŋ dhɔaar ja̱a̱nä kɛ ŋuɛ kac kä kɛ. Kɔ yɛl ɛ duŋ Ala Nil, Ala Nil nan kɛɛliw. Rɛy gaa ja̱a̱n nan, rɛy gaa jiöw nan, rɛy ni kɛ duɔr jɛ piny. Raan ci wee kɔa ɣöö yɛl ɛ kɛl, ɣöö yɛl piny mi tɛk ɛ duɔ̱p piny ŋuan ti luɔr kɛ ni jɛ kua luɔr wun ɛmɛ nɛnɛ. Mär pi̱w luɔr ɛ yiër bɛ. Ci bi luɔr ni pi̱w ti kɔn luɔr kɛ mär pi̱w ti rɛy yiër thɔŋ mi ci bi luɔr ni pi̱w ni ti kɔn te thok wa luɔr kɛ mär pi̱w ti rɛy yiër. Ɛŋu ci raan Katuc la yor kä tɔ̱ nɛnɛ mɛ? Bɛ guic Katuc mi cɛ ku yɔr. Ɛn pi̱w ti kɔn in bi lor rɛy ma rɛy yiër. Lor ni pi̱w yiër kɛɛliw naŋ ni pi̱w rɛy yiër kɛɛliw thil pi̱w ti ma yɛn ni ti ca gɔr pi̱w ti ɛ kɛn pi̱w ti bi lor ni kɛ. Kɛ pi̱w yiër kɛ lor ti lor di ni kɛ. Derɛ ku ŋa̱c wä ma thur mi ca kiɛ wä ni mɛ. That mean cɛ lor nɛ cɛ naŋ nɛ wä yɛl duŋ dhɔaar a pal kɛ naŋ jɛ wä yɛl a panal kɛɛliw. Nɔnɔ go̱rɛ kuën kä kɔn. Go̱rɛ lat, go̱rɛ ba cɛ raw kä ji̱. Ba cɛ raw kä ji̱. Ɛ wä nɛ ɛ naŋ kɛ nɛ jɛ naŋ kɛ nɛ kɛɛliw. Go̱o̱rɛ wä banɛ ŋa̱c ɛn wä ɛn luuth. Bi ŋa̱c ɛn wä luuth mi ko̱ ja̱ŋ lo̱w wä banɛ jɛ ŋa̱c. Cɛ wä kueŋ wä diɛn wä banɛ kulɛ wä ɛn nɛ lar kɛ jɛ guäth mɛ nan. Kä naŋ nɛ ti ji̱n a thiäk kɛn wä nɛ mɛ. Aŋu kɔn pɛl nɛ, kɔn wärä pɛl nɛ. Ŋa̱cnɛ jɛ mɔ go̱r kä wä mɔ go̱r bia maar yɛn nyal. Ɛ go̱r bia maar yɛn nyal, example kɛ go̱r ciek. Ɛ la naŋ ma jur pɛl pɛl la naŋ jɛ na dɔr jɛ nyamar luɔr wala yaki wala you looking good wala. Kä ni go̱ri ciɛ rɛthin ko wi rɛthin bɛ talpon ɛ gä kɛ bɛ tujo ka bɛ tujo cien yɛn. Kɛ nyal bä ŋäc jɛ ruac yɛn jɛ mɛ tɛm mɛ go̱ri. Ɛn ruac yɛn jɛ nyal ɔ ŋäc jɛ tɛm mɛ go̱ri. Ɛ ŋäc jɛ ni go̱ri loŋu. A jɛ kua lar kɛ ji̱ kä Jubɛ ci gar kɛ lo̱ wala ya jɛ ruac kɛ nyak kä Jubɛ gar mɛ nuäär la wä naŋ jɛ nɛ dɔɔr wala ya kɛ wala ji̱n nyam wala nyamar ruac kɛ nyal kä ti kɛn duel kɛ da̱rɛ ruac kɛ nyal wala nyamar la ji̱n nyam beautiful lɔŋ wala ji̱n nyam duŋ gɔaa wala ci kuoth ji̱ tɛth gɔaa lɔŋ wala ŋa nhɔk ji̱ lɔŋ mɛ ci ya inɛn ɔ naŋ jɛ kɛ dɔɔr kä ti kɛn duel kɛ da̱rɛ. Ca jiɔ nyak kä Jubɛ ya ita. Yakɛ kuŋ ɛ lam nɛ wä lam mi ŋän ɛ ŋän nyimuɔr ŋän. Lam mi ŋän ɛ wä ŋän ɛ ŋän nyimuɔr. Ma ɣɔɔ ni ŋä piny ɛn ɛ bɛ tɛth dhaŋ ɛ taar ɛ bɛ bi bäc kɛ lɛ thuɔ. Ca jiɔ nyal ji̱n lam mi ŋän ɛ wä lam mi ŋän ɛ wä naŋ jɛ nɛ kɛ dɔɔr yak in tɔ dial a tɔ kɛn cɛ kɛn in ben ŋä duel. Ɣɔɔ ni ŋä piny taar nɛ bɛ bi ruac thuɔ. Ɛ ŋu naŋ jɛ kɛ dɔɔr ma go straight to the problem. So a ji̱ kui̱ ji̱ ben tɔ̱tɔ̱. Kɔn ba naŋ nä kɛ dɔɔr ruac in duŋ gɔaa nan dee min dee lɛl min dee kap thia̱k. Ba naŋ nä kɛ dɔɔr, ba naŋ nä kɛ dɔɔr kä thia̱k ɛ thia̱k ruac ciën ɛ nä kɔn te di panyɛ. Ɛmɛ thia̱k thia̱k. Ɛn nä kɔn te di panyɛ ban li̱w ciɛ la nan ɛ nä kɔn ɛ guam ɛmɛ thia̱k thia̱k. Nä kɔn ɛ ɣöö yɛl nan thil di diɛn. Min kɔn Uganda ni ɣöö yɛl nan thil di diɛn. Ba naŋ kɛ wä thia̱k thia̱k go̱o̱n ɛ kurthi, go̱o̱n ɛ kuäär, go̱o̱n ɛ banɛ dhɔr ruac, go̱o̱n ɛ banɛ ŋu lɛl ba wä naŋ nä kɛ dɔɔr. Kä ni nä kɔn ni yɛn wä yɛl nan. Ni nä kɔn kɛ nɛ kuan dhɔran ni kɔn. Ba wä naŋ nä kɛ dɔɔr wala yaki ɛ kuäär dhar mɛnɛ ɛ te wä kɛ mɛnɛ ɛ te wä kɛ wä jaŋ nɛ ɛ ŋu naŋ kɛ jɛ dɔɔr kɛ nɛn kɛ riɛk. Ma rɛl ni jɛ thi̱n wä ni nä kɔn ɛ wä yɛl mi ca ni jɛ lo̱w ba kɔn nä lɔŋ wä kam nɛ jɛ thɛk cieŋ ɛn cɛ jɔŋ ran action. Canɛ lo̱w ɣöö canɛ bi li̱w lɔ̱ŋ ŋuɛ. Kap nɛ jɛ thiak ga̱a̱nɛ jɛ ɣöö yɛ thi̱n ba kɔn Uganda. Very simple. Cɛ go̱o̱r kɛ ɣöö nɛ ba naŋ nä kɛ dɔɔrä walaya. Ite jemil ite hilo. Lɛl nɔ jɛ kɛ lɛl jɛ kuc Jubɛ mɛ mɛ cɛ garɛ jiö nɛ yaki la mi ŋän wä nɛ ŋän dämuɔɔr ŋän nyimuɔɔr yaki. Ma lizu anɛ lizu anɛ buaka kidɛ. Lizu anɛ lizu. Anɛ buaka kidɛ bara kidɛ. Ma lɔ ite bi kɛlɛ ŋän wuk tɛk. Ana wä kɔtaki. A jɛ te kɔn ɛ kɔn naŋ ni jɛ ni kɛ dɔɔr walai. Nakɛ kɔn kɛ kui̱ kɛ wä ay wä. Nakɛ kɔn kɛ kui̱ kɛ wä gɛr Macar. Nakɛ kɔn kɛ kui̱ kɛ wä gɛr Wei Duel. Nakɛ kɔn kɛ kui̱ kɛ wä ci ŋa kɛ raar. Nakɛ kɔn change jɛn. Mi nakɛ ni kɔn ɛ duŋ kuan ɛ duŋ wä yɛl ɛ ga̱a̱nɛ jɛ. Mi canɛ jɛ ŋa̱c ɛ riɛkdan mɔ riɛkdan ɛ wä yɛl ga̱a̱nɛ jɛ. Wanɛ nyiey thaarɛ ŋɔ yɛl ci bi nyiey ni kɔn kä Nathɛr, ci bi nyiey ni kɔn kä Köpɛ, ci bi nyiey ni kɔn rɛy Bentiu. Wanɛ nyiey thaarɛ ŋɔ yɛl. Banɛ jɛ shut down. Banɛ jɛ mi bok ni jɛ ba bo̱o̱ŋ ŋɔ yɛl. Cɛ yun a wɛrɛ janä. Wɛrɛ janä. Ni naŋ ni wä yɛl rɛydiɛn kɛn kuŋ a yɛ jɛ ba wä gaŋ kɛn dhɔriɛn. Ba ku lurɛ kɛn dhɔran. Ɛ dunan ba lurɛ kɛn kɛ pinyi. Ba kulɛ kui̱ŋ dhɔriɛn wanɛ bi wanɛ canɛ bi luäŋ kɛ cuɔp. Ja kulɛ ŋäc ja̱ŋ pɛlɛ. Lotdɛ jɛ. Cɛ gua̱a̱ŋ ŋunan kua lot thi̱n cɛ kui̱ŋ dhɔr kɛ bɛ kulɛ gaŋ. Canɛ bi ku luäŋ kɛ cuɔp kä lot ni duundan. Ɛŋu canɛ ku wä ley cu wundun yɛn ɛmɔ wanɛ thi̱n. Ba wä däänɛ ɛn guäth in tɛth thi̱n ŋu canɛ jɛ lɛ rɔ ey cuɔrɛ wä thi̱n. Ɛ ɣöö yɛlɛ resource ni nyin ku kɛ nyin South Sudan. Ɛ ci na dee wä nyieny kä ba loc jal ni jɛ nyieny nɛ wä bi nyieny ran ciëndu. Ɛn ɛ kuɛ ɣaam ni kɔn ma wä nyieny ni ciëndan. Ɛn ɛ nyieny nɛmɛ ɛ wä nyieny ni ciëndan. Mi canɛ kap ti pany canɛ kap jɛn dhɔrɛ ja̱ŋ canɛ wä yieth kɛ jɛn dhɔrɛ. Canɛ wä kap cuɔ̱ŋ wä yɛl an dee mäc bäni. Dee mäc bäni kä. Dee tɛyar Uganda jiɛni kä. Ma ji̱n mi nɛ ji̱ mi nɛ ji̱ ŋu ciɛ käp cuɔ̱ŋ canɛ jɛ go̱o̱r. Ɛ nyieny ni kɔn kä Kobɛ, ɛ nyieny ni kɔn kä Pangak, ɛ nyieny ni kɔn kä Nasir. To when? Ɛmänɛ. Ɛŋɛn jɔl rɔl ɛ dhɔra mɛmɛ kɔn ji̱ Pangak mi ci raan dee mɛr, ci raan dee mɛr ben thi̱n. Ɛ wänɛ ben kä thi̱n dhɔra mɛ kɔn lɔw. Ɛ ni nhial ni cuɔt ni nhial ni rɛɛt jɛ dhɔra mɛ kɔn ji̱ käny dhɔr ji̱ käny ɛmɛ rɛɛt ni jɔm jɔm jɛ la wänɛ jɛn thi̱n kä ruaadɛ. Ɛ dhɔra mɛ kɔn ji̱ Bintiɛw. Ɛ rɛɛt ni di̱t in cɔal ŋu a jɛ nɔnɔ bɛ kɔn luäŋ. No. Go̱o̱r nɛ jɛ ɣöö bɛ thuɔ̱ wanɛ thaar gua̱a̱kä bi nak kɛnɛ kɔn. Wanɛ jɛ go̱o̱r ɛn gua̱a̱ nani kuakɛ nɛ mɛy kɛnɛ ki kuakɛ nɛ naak kä kuakɛ nɛ nɛy ti kɔn ba kɔn ben nä. Go̱o̱r nɛ jɛ banɛ wä ga̱. And then bi ruac bɛ riɛk bɛ thuɔ̱. Ci riɛk ba di luäŋ kɛ thuɔ̱k cieŋ rual kuɔn wän mɛ wala ya ki, Kiir ba juuc, Kiir ba wuc. Bɛ jiɛn bɛ yio̱k kɛ nyɔn da̱ŋ bɛ mɛrkɛ nɛ mɛrkɛ mɛ rual di pany yɛ run bɛ nɔŋ yio̱k bɛ jiɔ mɛrkɛ bi ni ji̱n nɛ ti lo̱k kɛ ni ɣöö ŋän ta̱a̱ kɛ la̱rä dhɔr kɛ la̱rä kuɔn ɛ gɔaa kä da̱a̱ kuɔn ca ɛ gɔr kɛn ti mɛr biɛt bɛ wi̱c muɔ̱n ɛ interest. Bɛ mɛrkɛ mɛ jiɔ bɛ rɛ bɛ tɛrɛ wä yɛl. Ba wä tɛrɛ kɛ tide. Ba banɛ wäni. Bɛ ŋu jiɔ bɛ tɛrɛ wä yɛl banɛ wäni. Kä ciarɛ thop ɛ kɔn. Gɔaa ni wä before ka̱n ɛ duɔ̱ɔ̱r ŋuɔ̱t ɛ ka̱n ɛ cop gɛ ran an dɛŋ dee puɔ̱t. Biɛ ram puɔ̱t mɛ biɛ nyuɔ̱th mi lual. Ŋän min dee lar yɛ ɛn ci ŋän ɛ reaction ɛ ŋän action. And let me tell you, mark my word from today. Ŋän ci ŋän ɛ reaction mɛn mɛ kɔ la riak kɛ wä ci mɛn ko tuɔ ci la bab noŋ yɛ news ku jɛn ɛ mia tuɔni tiɛrɛ kɛ show nɛ kɛ diaal nɛ mɛ tuɔ kɛ from 2014 nɛ mɛ tuɔ kɛ. Cakɛ tuɔk as a reaction. Tuɔk as a action la jiɔ yɛ riɛk jɛn in. Bɛ jiɔ riɛk jɛn ɛ benä. Bɛ jiɔ riɛk jɛn ɛ benä kä bɛɛnɛ. Kä la wɛ tuɔk bi gaa bi jiɔ kän telephone go̱r guam bɛ thin. Bi gaa bi ŋɛny wala dɛn dɛn tuaŋ wala dɛn tuaŋ kuɛ muɔ̱ny na riɛk wala ciɛ gaa dee kɔn a ci gaa pan kɛ kui̱ kɛ wä ni tɛ gaa di gaa kɛ kui̱ cä kɛ jiɔ nɛ kɛ wa̱a̱ jɛn bɛ na diaal juɔc kɛɛl kɛn ni ŋu but nɔmɔ la nɔ kɛ wa̱a̱ bɛ juɔc ni ja̱ŋ. Kä riɛm mi wee bɛ run tɛ ram bɛ päl. Wä jiɔ yɛ dɔ̱ŋ bɛ garɛ kɔn bɛ bap kɛ jɛ kɛɛl ɛ ŋän lär jɛ. Ɛ ŋän jiɔ kɛ wa̱a̱ inɔ. Ma kɛ wa̱a̱ tɛ carɛ tɛ ni yaŋ mi wä jup nɛ pan kɛn wä lac dɛn tɔaŋ ci dee wä nɛ nɛɛri ɛ kɛ wa̱a̱ bɛ na diaal bɛ na diaal bɛ kɛ ŋut yio̱k kɛ wa̱a̱ bɛ kɛ kɛn ka diaal jiɔ kɛɛl ɔ. Cɛ jiɔ wa wä rɛ cɛ lar ŋän ŋän noŋ ni ji̱ thok. Ji̱ lɛl lɛ wä go̱o̱r. Baŋ yɔr kɛ ram wä la ka tɔaŋ nɔnɔ ɛ ji̱ nɔnɔ cia duŋ tɔr ci dee wä nɛ kɛ wa̱a̱ ɛ bɛ na diaal jiɔ kɛɛl. Cɛ kulɛ jiɔ lar ŋän ŋän noŋ ni ji̱ thok. Noŋ ni ji̱ jɛn ɛ mial lɛ rɔɔdɛ nɛ. Cɛ duundä wä go̱o̱rɛ. So ji̱n la mɛ ila rɔ lɛl lɛ wä go̱o̱r. Lɛl lɛ wä kɛ your own way. Bi lɛ wä go̱o̱r. Bi lɛ wä study. Bi lɛ wä gui̱n a lar ŋuɛ. Ya lar dɛn tɔaŋɛ. Da tɛ thar kɛ da ti thar. Nɛ da bä nikä. Bi lɛ wä go̱o̱r lap ji̱n. Ciɛ wä nɛ nɛ dɛn tɔaŋɛ mi cɛ wä kuɔnɛ bi kɔ gaakɛ jɛ. Gu nɔ wä go̱o̱r kä ma lar dɛn tɔaŋɛ wä go̱o̱r tharɛ. La jiɔ ji̱ ji̱n a ɛ. Nɛ cɛ larɛ. Ma ji̱n ti kɛn diɔ thi̱n. Kɛn tal pun lɛn lɛ go̱o̱r gua̱a̱ nan ti duɔ̱ɔ̱r thi̱n. Wa̱a̱ la jiɔ ji̱n wä kuɔŋ a jiɛn nɛ tɛkɛ thar. Thilɛ bä bi jiöni ji̱ wi̱i̱ ni ŋän wala ŋän kɔn banɛ mɛ kool lɛl dola jiö ji̱ jɛn kɛ mia ben. News kä diaal mi cɛ guɛy kɛ yɛn nuɔrɛ. Mark my word, bia kɛ lo̱. Kä bia luny thin one day. Bia kɛ lo̱ la ti one day bia luny thin. Jiöni ji̱ jɛn kɛ riɛk mia ben la ri ji̱ yɛ ca lɛr ja̱a̱ŋ, mi ca lɛl ja̱a̱ŋ kui̱dan, ja̱a̱ŋ cɛ kɔn sɛt dɛnɛ, cɛ kɔn sɛt dɛnɛ, cɛ kɔn sɛt dɛnɛ. Bi tha̱a̱ŋ kun bakɛ kä mɛ nanɛ mi. Ca guiy ɛ ruac ni kɔn kä mɛ thia̱kɛ. Ruac ni kɔn ni ti a yɛn ti. Ruac ni kɔn gaat Nuɔ̱t ya yiɛn kä ruaadiɛn. Ruac ni kɔn kä nɛ kɔn nɛ ja̱ŋ nɛ nɛ ɣä cɛ kɔn bo̱o̱th thiaŋ. Ruac ni kɔn kä cɛ na bo̱k kä Kobe. Ruac ni kɔn kä cɛ na bo̱k kä Nathir. Ruac ni kɔn kä cɛ na bo̱k kä Pangak. Ruac ni kɔn kä cɛ na bo̱k kä Loŋ Cuk. Ruac ni kɔn kä cɛ na bo̱k kä Yot. Ruac ni kɔn kä cɛ na bo̱k kä Mankiɛn. Ruac ni kɔn kä cɛ na bo̱k kä Mayom. Ruac ni kɔn kä cɛ na bo̱k kä Bentiu. Ruac ni kɔn nɔ. That's not right. Ciɛ ruac ni kɔn mi ci tuɔɔk ba la react ni kɛ mi ci tuɔɔk. Gɔnɛ banɛ ruac kɛ mi kɛn tuɔɔk. Banɛ kulɛ go̱o̱r solution. Cia yɛ go̱o̱r. Go̱o̱r yɛ ruac ni kɔn mi ci tuɔɔk. Dɛŋ bɛ la ni mi ci tuɔɔk walɛ. Ŋa̱l la tɛr pa ŋa̱l la ŋu mi ci tuɔɔk walɛ mɛ. Go̱o̱r ni mi tuɔɔk walɛ mɛ. Ŋu go̱o̱r ni mi ci tuɔɔk ni tɔn ci tuɔɔk ma. Bɛɛkɛ ca rial kä jɛ ram mi nɔ̱ɔ̱n jɛ. Ɛŋu ci guic ni gua̱a̱ny ca rial kä thi̱n ni riɛw käp thi̱n ɔ. Ŋu go̱o̱r ni reaction ɔ. Riɛkdan ɛmɛ mi go̱o̱r ni muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ tham yɛn i̱ yabɛ ni ti 105 ni diaal tɛw ni mɛ ti muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ tham. Yɛn min ba lar yɛ ɛ jɛn wä kɔn from today. Ɛ ŋän action mɛn ca go̱r kɛ reaction ni muɔ̱ɔ̱r. Cɛ bi nyɔ jiɔn yɛ ca na bo ba jiɔn yɛ na bo kɛ nɛn dɛn ba biɛt ba jiɔn yɛn mɛ bia ben ba biɛt. Cɛ tuɔɔk ba lar tha̱a̱ŋ news ti kɔn mi ci tuɔɔk tuɔɔk walɛ mɛ. Kɛnɛ thin tha̱a̱ŋ ŋuɛnɛ ti kɔn go̱r ni mi ci tuɔɔk walɛ mɛ ba bɛ lar yɛn mi ci tuɔɔk walɛ mɛ. Ŋän bä la noŋ ni yɛ mɛ kɛnɛ tuɔɔk. Mɛ wiaŋä nɛn cɛ biɛ ta̱a̱ go̱rä kä mia̱k kɛnɛ tuɔɔk nɛ. Ɛn yɛ latdä. Mi ci Kuoth ɛ ka̱m ŋä kä bä bɛ kuën yɛ. Lo̱o̱ liɛŋdiɛn ɛmɛ go̱rä yɛ. Nhɔakä liɛŋdiɛn ɛmɛ go̱rä ji̱ ram mɔ. Cɛ bi kuɔ̱ɔ̱k liŋkɛ. Kä cɛ bi kuɔ̱ɔ̱k la ber kä cɔwdä. Ɛ bi bä liŋkɛ ti kɔn ci tuɔɔk walɛ mɛ no. Cɛ tuɔɔk walɛ mɛ cɛ bar bɛ bar walɛ ki nyin kä diaal. Län ti kɔn ba nuɔrɛ jiɛ kɛ run kɛnɛ muɔlɛ. Ti ba gaat kä bɛ jiɛ kä ba gaat ku jiɛ. Ɛ kɛn lo̱o̱n ɛ kɛ. Lo̱o̱n ɛ bi gaat ku jiɛ kä bi gaat kä jiɛ. Jiɛn lo̱o̱. Mɛ bi gaat ku jiɛ kä bi gaat kä jiɛ. Ɛ jiɛn in ca go̱o̱r. Cu mɛ ci tuɔɔk cɛ tuɔɔk ciɛ bi luäŋ kɛ gër. Lakin mi ken tuɔɔk di luäŋ kɛ gër. Mi ken tuɔɔk di luäŋ kɛ biɛ cieny kɛ kään a tuɔɔk. Ɛ kään a nɛnä di luäŋ kɛ biɛ cieny. But mi ci tuɔɔk ciɛ bi luäŋ kɛ biɛ cieny kɛ cɛ tuɔɔk. Raan mi cɛ li̱w ciɛ dee luäŋ kɛ wä biɛ kam raar biɛ tëk kɛ cɛ li̱w. Ga̱a̱ŋ in jɛ wä cɛ bi li̱w. Raan mi cɛ li̱w ciɛ bi luäŋ kɛ käm raar ɛ wä cɛ li̱w. Ga̱a̱ŋ in jɛ kɛ wä cɛ bi li̱w. Kä ga̱a̱ŋ jɛ wä cɛ bi li̱w la liri mi nan in ciɛ bi na ɛ raan. Ci bi li̱w jɛ jɔr jɔr ɔ lia̱a̱ bä kulɛ bä wi̱i̱. Jɛn tëë kɔn liɛp ɣä ba kɔn jɔl näk banɛ kulɛ bä wi̱i̱. Which is wrong. A car mi jiɛk kä kɔn. Canɛ wä thi̱n nɔnɔ canɛ te thi̱n for many years. Ɛn wä liɛp ni nɔ ba kɔn jɔl kɛ näk banɛ kulɛ bä rual mi ka kɔn nänä cuɔn ruac ɛ kac. Ŋän bä ruac ka kɔn nänä. Bä ruac ka kɔn nänä. Kuɔn ta tëëkä mi ka ti kala ta tëëkä bä wä la li̱w. Ti kala ta tëëkä bä kɔn la ci li̱w. Cia ram mi ci li̱w mi a kuny cia mi nɛn jɛ ben nyi ram te tëëkä bä kɛ bä lät. Ram mi te tëëkä a lät ni nyi ram mi ci li̱w. Ti ram mi ci li̱w mi la lät ni nyi ram te tëëkä. Gɛr yɛn Kuoth kɛ rɔadɛ kä Kuoth ci li̱w. So min dee lar yɛ ɛ ɣöö ŋän latdä kɛɛliw bä la̱t ni mi nan bä la̱t ni ga̱a̱ŋ nuɔ̱ɔ̱rä kɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱rä bä kɛ luäŋ kɛ ga̱a̱ŋ di ram mi li̱i̱ŋ kɛ mi gɔaa mi go̱o̱r ɣöö bi rɔ bi kään kä go̱o̱r ɣöö bi gɔaa bɛ kɛ li̱ŋ cië mi la jiɔ yɛ gaat wuɔyɛ kɛ naŋ kɛ kɛmni. Gaat wuɔyɛ kɛ naŋ kɛ kɛmni Jubɛ cäŋ bɛ marɔ cia bi nhɔk yɛn tha̱a̱ŋ nath. Yɛn ɛ kɔn kap gaatkun kä Jubɛ kap nyiekun kä Jubɛ cäŋ bɛ marɔ cia bi nhɔk. Ɛn dhɔrɔ mɛ ci mi a gaat kɛ ŋa mäni Kiir. Mäni Kiir yɛ wee gaat kɛ kɛn kä Uganda an Kiir. Gaat kɛ kɛn kä Kenya an Kiir. Ci Malɔŋ gaat kɛ woc. Ci Gatwec gaat kɛ woc. Ci an a woc kɛn gaat kɛn cia dɛŋ a iwon nyuur pa̱ny Kiir nɔ mɔ cäŋ kɛl nɔ bɛ mar. Ma ji̱n thilɛ gaat kun naŋ kɛm. Kuɔ ci ɛn a woc ɛn a gaat kɛ mɔ ɛn puɔ̱nydɛ ɛn Kiir. Kɛn a woc ɛn a gaat kɛ mɔ Gatwec May. Kɛn a woc ɛn a gaat kɛ mɔ Kun Puɔc. Kɛn kä kɛn kɔn kuath dhɔr ruac kɛn mɔ woc kɛ gaat kiɛn ɔ ŋu. Ciɛ woc kɛ jɛ kɛn dhɔr ba dääk kɛn. Na ko̱o̱r wɛ̈ɛ̈ni te gaat kiɛn raar. Ciɛ ŋa̱c kɛ jɛ kɛn dhɔr ba dääk kɛn. Na tu kɛw ni gaat kiɛn tekɛ raar. Ciɛ ŋa̱c kɛ jɛ dhɔr ba dääk kɛn. Te ni pua̱nykiɛn thi̱n kuäär ni wä ki̱n te raar ɔ bar kä cäŋ li̱w raar li̱w lap jiɛn. Bi gaat kɛ duɔth. Ji̱ ram ni kut te kɛl ɛ gaatku kɛ Jubɛ. Wi̱i̱ jɛ gaatku mi duɔth tuɔɔk bi kän ɛ gaatku. Ma bi thi kuay. Kuay kɛ ti la ŋa̱thkɛ. Jiɛn ji̱ naŋ kɛ kɛmnä rut mucnä. Mä naŋ kɛ kɛmnä kɛ bialɛ bikɛ wä puur ɛmän. Ciek mä lo̱w puɔr bɛ wä puur. Nyɛ ciek mä luäŋ puɔr cɛ bi wä puur. Nɛy ti kɔn guic raan bɛ gaat kɛ luäŋ kɛ wä bɛ lät kä duɔ̱ɔ̱r kä naŋ guäth mi gɔaa bɛ luäŋ kɛ jɛ la latdɛ. Ku ŋa̱c jɛ wä riɛk mɛ di̱i̱dɛ. Cɛ kui̱ riɛm mi ka̱n thar a tim ni kä ka̱n thar a käm ni kä bäthrol ŋot nan ɛ kɔn. Mä ka̱n ɛ wi̱can campaign lar yɛ te pa̱ny walɛ mɛ jiɔ yiɛ riɛk a jɛn a kä petrol. Mä ka̱n ɛ wi̱can kueŋ thi̱n petrol nan banɛ jɛ gään nan te kä ra̱ŋ banɛ go̱o̱r duɔ̱ɔ̱m banɛ gään ɛ jɛ mi nan te kä ni kä banɛ go̱o̱r duɔ̱ɔ̱m banɛ jɛ. Nan jɛ la wä Bentiu bä wä nuɔ̱n ni gaat mɛny tuil kɛ ba petrol kul kaŋ ɔ mä ciɛ ŋa̱c ciɛ petrol ciɛ den wä te kɛ ba petrol ba käp ɛ kɛn bɛ gaat mɛny tuil bä naŋ ba petrol kaŋ ɛ kɛn. Lär jɛ ŋäcä. Lär jɛ ŋäcä. Cuɔrɛ bun nɛ gaat mɛn tuil duŋ kä lɔrɛ mëëdan yɛn more example mi gɔaa. Bitrol mëëdan la gaŋ ɛ gur cɔl Matip kä Jalaf. Bitrol la gaŋ ɛ Matip kɛ time Jalaf. Mëë ci Matip jiɛn cɛ wä te gaat mɛn tuil. Ɛ wa gaat mɛn tuil a jɛn kɛ kuäär. Kuɔn in tekɛ diec kä ca thalaw kɛn gaat mɛn tuil. Cikɛ bul diaal wala bab na bul wala bul ca kä thalaw bul tekɛ mɛy kɛn diaal bul ca wala bul cɛ kɛn diaal te mɛy. Bul cɛ kɛn diaal ti te mɛy kä bul cɛ kɛn diaal ti ca thalaw kɛ gaat mɛn tuil ti ca thalaw. Kɛ gaat mɛn tuil ti ca thalaw. Lakin ŋän a petrol puɔ̱nydɛ. Ma ka̱n a thar a go̱r wu banɛ jɛ gäädi kɛ banɛ cɛ bi gɔaa kɛ kɔn. Ma lɛnu. Hello. Jiɔ ŋä jɔny, jiɔ ji̱ jɔny. Kä ci bɛrɛ ci kuɛ yɛ kä jɔwdu cɛ jɛk. Mali. Okay, mi wee lɛ nuɔrɛ ci mi wi̱i̱ cabak du lɛ wä gɔaa kä ŋän bi lɛ bɛrɛ ci. Dee jiɔni yɛn ni yɛn nuɔrɛ. Thar kä duɔrɛ na kɔn. Cɛ lar yɛn kɛ 3 years ago, 4 years ago, la dee jɛ. Cɛ rɛ mɛn ɛ 220, kɛ 220, 221. Cuɔ ruac kɛ yɛ kɛn thin video ni kä ma yɛn bäkɛ nyɔk kɛ refer kɛ yɛ biakä bɛ liŋ mi nhɔk yɛn mi wɛɛ go̱o̱r biakä liŋ. Cɛ jiɔni kɛ 2021. Cɛ jiɔ riɛk ɛ wä yɛl. Wä yɛl mɔ go̱o̱n banɛ ga. La di jɛ ni kɛ 221. Ta̱a̱ kɛ 4, ta̱a̱ kɛ 5 years thin ruac mɔ ni mi cɛ lat. Jiɔ yɛ riɛk puɔ̱nydɛ. Ɛ wä yɛl te palo jɛ go̱o̱n jɛ kui̱, go̱o̱n jɛ duɔ̱ɔ̱m banɛ ga ni jɛ. Ɛ jɛn ɛ kual däk ni ɣa̱c ɣöö kui̱ ɣöö di ko̱ ca ŋa̱c ɛn ɣöö ci nuɔɔrä ca riɛk ca ŋa̱c ɛ kɛn. Ko̱ ja̱ŋ lo̱o̱ ram mi ŋäc riɛk. Riɛk ni nuɔɔrä lo̱k ɛ jɛ ja̱ŋ ram mi ŋäc jɛ ni riɛk ni nuɔɔrä jɛ ni ca go̱r ɛ ja̱ŋ. Mark my word, ani yɛ thuɔk gan maar. Ram mi ŋäc ɣöö riɛk na ni nuɔɔrä jɛ ni ca ja̱ŋ jɛ la la ni ɣöö ni walai. Na näk ɛ buk ɛ tayara. Na walai näk ɛ Uganda ni na näk ɛ SSDF na ɛ jɛ ram mi go̱r ɛnɔ. Ram mi ruac lɔɔrä mi ci thuɔ̱k cɛ nɛn. But mi ci thuɔ̱k mi ciɛ nɛn ci la riɛk ni na jɛ nɛn. A ji̱ ram bɛ kɔn nani ji̱ kä ji̱ ram bɛ kɔn muc ni ji̱ riɛk. Mi yɛn kɛ na wä ca riɛk ca ŋa̱c. Mi nɛ kɛ na wä ca riɛk ca ŋa̱c. Yɛn na puɔt kaŋ na wä riɛk ca ŋa̱c kɛn wä riɛk na nuɔrä a petrol. Riɛk buk kɛn nuɔrä a petrol. Riɛk na ni min dak kɛn rɛy Jikäny a petrol. Riɛk dak kɛn rɛy Pangak a petrol. Ɛŋu cɛ Bentiu bɔ? Ɛn gua petrol ɛŋu cɛ bɔ? Gua na ni kuɛ ni bɔ di rɛ jiɛth ɛŋu cɛ bɔ? Cuɛ bɔ nɛ rɛy bulä kɔr kä cuɛ nyɔ ti jɔw. Ɛŋu cɛ guath ci kɔn tekɛ oil ɛŋu cɛ kɛ bɔ? Mɛ nɛnɛ ci thil kɛ Bentiu ko̱r mi di̱i̱t ɔ. A jɛn gua kuan. Ko mi ji̱ Bentiu bi jiɛn ɛ pany kuan mɔ dee ŋuɔ. Jɛn gua kuan in mi̱th kɛ ji̱ Bahr el Ghazal. Ɛn täämɛ pa̱ny ni ɛ cäŋ cia liŋ yɛn nuɔrä. Ŋa jɛ liŋ yap bi kui̱n kɔ la duth yɛn la jiɛ ti gɔw ni wala bakɛ rɔ nyɔ liɛŋ kɛn tha̱a̱ŋ na yɔɔk kɛ thiaŋ. Ŋäc yɛn mi naan in riɛk jiäŋ min tuɔɔk wänɛ pa̱ny ŋäc yɛn ɛ. Ɛn ɣöö jɛn ɛ jɛn ɛ petrol puɔ̱nydɛ ba wä thiecnä kä Warap ba kulɛ jur kä Bentiu ba wä thiecnä kä Warap. Ɛn petrol ba jur ni rɛy Bentiu kɛ piny ba wä thiecnä kä Warap. Ɣöö cia bi rɔ nyɔk luɔ̱ŋ kɛ cuɔp gua̱a̱n thiec kɛ jɛ thi̱n. Ba ku lol ni jɛ piny wa thiec kä Warap. Thil in bɛ la nyɔk go̱r kä Bentiu kɛ kɛn. Kuɛ nyieny cia nyieny thi̱n mem wa thiec ni kä Warap. Jɛ lɛl ɛn te di pa̱ny. So min dee kuën yɛ ɛ wä riɛkdan. Kun jɛ banɛ identify ma riɛk kɔk Uganda ɛn wä bɛ kɔr kɛ tɛyar bɛ wä Uganda bɛ yow bakɛ no̱o̱ŋ Ɛ jɛn kul nyieny kɛ wi̱i̱diɛn mi ca ŋa̱c ca bo̱th ca bɛ̈c ni ti ca kɔa ɛ wur in cɔal i̱ Bol Mel. Cɛ Bol Mel muth kɛ riɛw kä Bol Mel cɛ ɣöö yɛl cɛ kɔa cɛ tha̱a̱ŋ kiɛn naŋ ca Bol Mel woc. Wur in cɔal i̱ Garɛ mɛ, Puɔl Nɛŋ cɛ yio̱w bitrol ti kam ti ya kam yɛ yio̱w kur cɛ yio̱w bitrol cɛ bitrol yɛ kɔa cɛ bɛ̈c ni da̱ŋ diɔ̱k bɛ̈c da̱ŋ yɛ kɔa cɛ yio̱w kiɛn naŋ. Ɛn bɛ̈c ni yɛn te yio̱w da̱ŋ ni ba bur kɛl te bitrol mi ni̱n di ba bur kɛl. Bitrol ni te rɛy dɛm ba bur kɛl ŋäc yɛn ni. Mi ca ba bur da̱ŋ bärɔw kulɛ kɔa kɛ wäl ca kulɛ kɔa. Ŋäc yɛn kɛ di̱i̱n ti ca lur piny wänɔ. Ba bur in ba bur ca thɔŋ ca thiɛŋ kuɔn ba bur nan la wä. Kuɛ ciëndu kuɛ du bulɔ nä kä ŋuan. In ba bur la wä. Kuɛ wɛ kɛ bäp di̱n in ba bur. A jɛ kua cɔn in ba bur kɛl. Mɛ muc ciëndu bulɔ nä ŋuan bɛ pee wä ni in ba bur mɛ ya cɔn. A ciɛ nhian ni piny in ba bur. Ba bur mɛ a cɔn ni jɛ bäth kɛ ɣöö yɛl kä rɔadɛ bäth thilɛ mɛ te thi̱n. Cɛ guam ni luɔr nɔ. Derɛ kui̱ South Sudan tɛkɛ ɣöö yɛl. Derɛ kui̱ rɛ ji̱ käny tɛkɛ ɣöö yɛl. Käny luɔr kɛ min di̱n yɛ min luɔr kɛ lɔŋ cɛ min te bin ti luɔr kɛ ni min te rɛ ji̱ käny lɔŋ. Min luɔr kɛ lɔŋ. Min luɔr kɛ lɔŋ mɛ kɛn cuɔ̱ŋ mɛ cäŋ a walɛ mɛ ɛ min te rɛ ji̱ käny. Mëë ca lor in te rɛ ji̱ käny. Mëë ca lor in nan te rɛ ji̱ käny. Mëë ca lor in bi thol nan te rɛ ji̱ käny. Mëë ca lor. Mëë ci Gat Macar ŋɛɛny. Mëë ca Paloc, mëë ca käp, mëë ca dhirɛ käp, ca dhirɛ Pagak mëë ca käp. Mëë ca ŋa̱c ca Pagak käp kä cikɛ thia̱k kɛ dhɔrɔ kä cikɛ wä rɛy Maban. Kä cikɛ thia̱k kɛ wä nɛnɛ gua̱ wä yɛ dee käp. Cu China cuɛ ŋu lɛl. Cuɛ ŋ kiɛ kɛn jaw ca China ji̱n dhɔr ba bi thil ba gän pany bi thil ɣɔw yɛl. Ɣɔw yɛl di̱n ni jɛn ba gän tädi. Ɣɔw yɛl di̱n yɛn tɛt du ji̱ bi ti muɔth kɛn yɛ mi thil ɣɔw yɛl di̱n yɛn tɛt ji̱ käny yɛ lar yɛ gɔaa ni walɛ. Ɣɔw yɛl di̱n yɛn in dun bi ti ca jur wal mi ɣɔw yɛl di̱n yɛn di̱n jɛn tɛt pany mi kua naŋ China lɔŋ. Ɛt mi tɛt ji̱ käny. Cɛ ŋäc ni yɛn nuɔrɛ lan ni yɛ malumat. Wiaa go̱o̱rä kɛ biakä jiɛ. Ɣɔw yɛl in di̱n ni jɛn min kua lur lɔŋ mi tɛt ji̱ käny. Kuɔnɛ ni danɛ ca dee käp mëë ci na käp ni Pagak kärɔadɛ liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn nuɔrɛ jɛ wä lɔcdun. Mëë ca Pagak käp kärɔadɛ. Ɛ jɛ nɛ cuɔ kɔw ni dhɔr mi ala Pagak tu kä Nairobi. Yio̱w ti nyin guan wiɛ kɛ no̱o̱ŋ China. Cɛ Gat Macar jiɔ yɛn jiay wä ŋum go̱r yɛn a bä lɛt kä yɛ. Bia wä yɛl bia päl cia bi cop thi̱n. Bä yɛ ko̱ cieŋ kä Pagak. Ka̱n ni jiɔni jɛ moc kɔ mäc. Cuɔ̱n jiɔni jɛ ko̱n kɔ cieŋ ko̱n jɔrɔl cieŋ. Jɔrɔl wiɛ ko̱ cieŋ. Yɛ Pagak tu. Ci mɔ Pagak wan. Pagak tu cuɔ tɛth pany tɛ mi cɔal Pagak. Mi a tɛth kä Nairobi cɔal Pagak, cɔal Pagak. Ilɛ. Tɛth ɛ China. Kɛ wä ca Pagak käp kɛ wä guiy jɛ Pagak jɛn kua wä yɛlä. Yɛn ŋä yɛn wä yɛl tɛn kɛ Paloc ni wä yɛl tɛn kɛ Pagak nan jurä ni wä yɛl Pagak. Wi̱i̱ yɛn tɛ Paloc mi jurä mi naŋ ni jɛ nɔ. Wä yɛl jurä gol guk kɛn Pagak jɛn wä yɛl ndeth kɛ. From 2014. Wä yɛl naŋ kɛ lɔŋ jalap. Kɔakɛ tha̱a̱ŋ dee jalap. Kɔakɛ tha̱a̱ŋ ɛ South Sudan. A jɛn wä yɛl an. Jɛn mi Sudan. Wä yɛl Pagak jɛn mi Sudan. Kä jɛn mi South Sudan. Wä yɛl Pagak kärɔadɛ. Palɛ duŋ, palɛ duŋ Bentiu. Mɛ kɔ duŋ Bentiu wä bɛ kap cuɔ̱ŋ wi̱dan. Ɛŋu mɛ ya bi duŋ Bentiu kap cuɔ̱ŋ kärɔa lɔŋ jalap. Kä kärɔa lɔŋ ɛn, ɛn jaŋ. Ko lät min di̱i̱t. Ku cikɛ dhɛ rual kɛ min tɔt. Ko yɛl Bentiu ca kɔŋ gä. Kɛ last year, last 3 years kɛ 4 years ago ca gä. Kä kɛ rual lɔŋ. Ɛŋu ca yɛ wɛ rual kɛ wä ca Paloc ca käpɔ. Ko ca wä yɛl Paloc ca käpɔ ŋu mɛ rual kɛ China. Ɛ wä jɛn wä yɛl in di̱n jɛn. But cia ŋä yɛn nuɔrä. Ko cia tha̱a̱ŋ kun cia intelligent information cia kɛ la go̱r ɛ wä. Ɛ riɛk ɛ jɛn wä ni kɛnɛ nɛ min gɔaa kɛ ŋä ŋu kä min jiɛk kɛ ŋä luŋ cia kɛ go̱r. La wä guic ni min di̱i̱t ni wä ni jɛn in di̱i̱t ɛ guic mɛ nɔ. Wä yɛl in di̱i̱t ni jɛn tɛɛrɛ ji̱ käny. Ba i̱ kulɛ America wä yɛn di jɛ tɛkɛ Bentiu, tɛkɛ Bentiu kɛ du Bentiu. Jɛn a thin a puc. Lakin go̱r kɛ wä ba i̱ mislead. Ko ram i̱ moc i̱ mi la ji̱ ji̱n di̱i̱t jɛn tɛkɛ wä ni bi ku wi̱c ku ruek kɛ mimi. Ram mi cia ga enemy cɛ ilɛ thuɔk. Enemy du mi cia ga cɛ ilɛ thuɔk liɛŋ a jiɛ gɔaa. Mɔ cɛ lar ji̱ mɔ cuɛ ŋäth. Ram mɔ enemy du. Mɛ cɛ ila duɔr cuɛ ŋäth. Ko̱n ɛ cɛ lar ji̱ mɔ lär ji̱n mi nani nhɔk wi̱i̱ ji̱n ben kulɛ wa dɔɔr kɛ jɛ. Ɛn ɛ mi duul liɛŋ ɛ jɛ gɔaa gua̱n tɛ̈ru mɛ cɛ i̱ jiön nɛ nɛ jɛ nɛn ɛ gɔaa ni mɛmɛ. Ɛ mi gɔaa kɛ jɛ cɛ mi gɔaa kɛ ji̱. Mɛ de ni jiön mi cɛ jiön nɛ nɛ wala ɛ nuuri mi jɛ ŋuat ɛ gua̱n bi wä li̱w thi̱n. Ŋä te pany example. Dit ŋä jiö diɛ ŋä cɔl a jaŋ dit ŋä jiö dɛn tɔaŋ. Ɛ bɛr ɛ gɔaa nɛ Jubɛ. Dit ŋä mɛ te pany ɛ dɛn tɔaŋ ɛ bɛr kä Jubɛ, ɛ Jubɛ ɛ gɔaa jɛn safe. Dit ŋä jiö bɛr Uganda, ɛ Uganda safe. Dit ŋä jiö bɛr Kenya, ɛ Kenya safe. Kenya cɛ wur yal a duaŋ. Cɛ yiëëdɛ bath. Duaŋ mɔ activist mɔ gɔaa cɛ yiëëdɛ bath in Kenya. Kenya cɛ na juɔc cɛ na yɛn. Kenya mi nan ca ni di ŋuan ca kɛ na thin tia kui̱ yɛn ŋänä. Derɛ ŋä jiö bɛ thin dee nɔ. Uganda mi nan ŋä yiëëdɛ yɛn na. Uganda ŋä yiëëdɛ yɛn na. Tu dɛŋ ci yɔr kä. Kɛ tot. So ŋä yiëëdɛ yɛn na Uganda. Wuri wala Gatdet. Gatdet the best speak män te de pany. Ɛ speaker kä writer. Ɛn Gatdet na nɛnɛ. Ca wä käp kä Kenya wä nɔnɔ Jubɛ ya bɛ sɛkɛtu. Derɛ kui̱ wä nɛ nɛ ɛn go̱r kɛnɛ na lɔ. Ɛn den tɔaŋ di kɔ jiɛn pany. Cɛ Gatdet nɛn ca käp. Cɛ duaŋ nɛn ca nä. Cɛ ŋa nɛn ca. Derɛ wä nyɔ jiɛn ŋän wa kɛ wala hɛ ŋän bä kɛ ku bä ruac kɛ kumɛ. Ŋän ya pɛl ŋän. Dee liŋ bä ruac kɛ kumɛ, ŋän kä Nairobi, ŋän kä Kampala bä ruac kɛ kumɛ, ŋän guiɛ ŋän cɛ dee pɛl, ŋän dee guiɛ ŋän dee pɛl, ŋän target. A ŋän target dee jiɛ dee yee kä wä thop kɛ wun nɛ galɛ, bä la target. Kä ti kuala dee ba lar ŋa. Ti kuala ti ba lar ŋa. Nɛ wä tak America ŋɔŋ kɛ dee pany kɛn dee tekɛ Uganda dee ŋu käp, dee tekɛ Kenya dee ŋu käp, dee thol buny dee ŋu käp. Jɛ ni gur kɛnɛ. Malɛ. Ya, mal mi gɔaa. Mal mi dit Gatdɛŋ. Kɛ ni 6 minute, please, kɛ wä cɛ duɔth kɛ 6 minute kä rɔɔdiɛn. Okay. Fadhal. Jɔw mi gɔaa, ci lɔc na tɛth. A tɔrɔ la di la Gattuang kɛn gua̱thkiɛn. Pa̱a̱n nath la lɔc jiɛn la jek. Kɔn tɔrɔ lat kɔ. Kä gua̱a̱n tuk ruac ji̱n Gattuang gua̱a̱m bär lɔŋ. Kä thia ram liŋ jɛ. Thia ram liŋ kulu kulu. Ɛn ɣöö riɛk kɛ ja̱ŋ ca yɛ ŋäcɛ kɛn nɛ kɔn. Ca la̱th ni wä nɛnɛ min ba cam ɛ kɛn kiɛ mustakbal gankiɛn. Ɛn wec ɣöö ria̱r kɛ jɛ kiɛ nakä na kiɛ lɛl kɛ ŋu ciɛm mi cikɛ ruac thi̱n. Mi ci wä guiy yɛ. Taban kɔn ci kɔn wä na mɛ thɔ. Taban ley yɔal i̱ muul. Ley yɔal i̱ muul mi ley mi bum bum i̱ kuth a cak kä ɣöö ley mi bum, lakin yɛn la liɛŋ ɛ baat ma ya ku duɔ̱ɔ̱c i̱ puɔ̱ny ɛ bɛc ɛ bɛc. Muul mi yɛ wä ruac yɛ kä yɛ kɛ thil mi liŋɛ. Kin mi yɛ ku duɔ̱ɔ̱c ɛ i̱ puɔ̱ny ɛ bɛc. Bɛ duɔ̱ɔ̱p ku lɛ kuany. Dee lar nɔnɔ, taban kɔn nuɔri. Bi jan ku yɛ lɔŋ. Nhɔk kɔn ni kuäär kɛnɛ mi cam kɛ ti jiɛ jiɛ ti kɔŋ. Kä mi ya wä lat kɛ kɛ ba wä ci cian a kueth. Kä thuɔk ɣɔn wä ba lat. Ani ɛn tarikh dan kɔn nuɔri. Zaman ni nyin a kɛ jalap. Kok ni kɔn yɛ nyier. Ani raar bä rɔ muc group dɛ bi nyuur ba muc kɛ kuän ta yin kɛ mac. Kalas militia ba kulɛ yuth jalap. Kam yiey ti a kulɛ bath. Kun a lɛ nyiny kɛ tha̱a̱ŋ nuɔ̱ɔ̱ri tin te dɔɔr kɛ tha̱a̱ŋ Junubin. Nyiny nakɛ kɛ. Budun ni jɛ sabab. Lahadi ma bi ko̱r jalap bɛ na naŋ run ti 21 sena. Ma kɔn ta̱nɛ jat thin. Ciɛ ma tekɛ wanɛ mɛ kä Juba nɛn gaat mɛny duëël. Nyath a Tut Kɛw. Gar diaal nath mɛ bo̱r dhɔl mɔ duŋ ŋäc ŋɔa mɛ bo̱r. Ni mɛ bɛ kä jalap. Wɛ a ŋa̱c jɛn a duk applicator cua nyuɔr yɛ budun lat. Mɛ a ŋa̱c ɣöö ci la̱t cop mi ɣöö näk nuɔ̱ɔ̱r rɔɔdiɛn cua nööŋ. Cuɛ liŋ nɔ nɛnɛ ca kɛ jak kuɔ̱r khalas. Fa kɛn nɛy ti thil, nɛy ti thil wataniya. Thil mi car raan ɔ bi mi̱th. Khalas. Kä mi̱eth mɔ mi la thuk kä wec ca thuk. Fa mɛ tekɛ dämɔ kä Juba. Ma gabli kɛ tekɛ kɛl jalap. Yuɔth kɛ jalap kɛ kuän. Yuɔth kɛ kuän, yuɔth kɛ. Mɛ ci Junub cop ci kɛ yuriŋ bä kä Junub. Ca kɛ nyɔk kap ja̱a̱ŋ yuɔth kɛ kɛ kuän. Nafsu kazalik. Fa nɛy ti tarikh diɛn waskan nɛy ti thil luɔt. Nuɔr tin thuɔ kui̱kɛ ŋuan ni nuɔr tin cam jiɛ. Gadama. Cäŋ ni rɔ kɛ ruac dee jiɔni ji̱ cäŋ ni rɔ kɛ ruac kɛ tuaŋ. Da nɛy tin ba liŋ. Nɛy tin ba iliŋ dakɛ. Kɔr nɛy tin waskanin ma lɔcdiɛn nɛy ti cam jiɛ. Shukran, shukran. Ɛn mi bä lar ji̱ Gadama rɛ kin wä gɔaa lɔŋ wä. Cɛ te mi tɔt mi ci ŋa̱c kä ci wuju kuiŋ thin kä wä riɛk nuɔrɛ luŋ ko ram mi gui riɛk nuɔrɛ. Whether bi a halalu kɛ duɔp ina. Nɔk jɛ Gadama rɛ. Mo ya halalu kɛ duɔp in gui ko gɔaa ni duɔp bi a halalu. Bi a gui from back to front. Fa mi wä na. Ya. Ni ɛn kɛn nuɔr te rɛy thɔŋ mi ca car wä riɛk nuɔr de moc kɛ hal kɛn. Te duɔp ti ŋuan ti la lat kɛ. Cäŋ ti rɛy bɔ in dɛk muhawala. Ku beny ja. Ni ɛn World War mɛ tuɔɔnɛ dan. Mɛ ca guiɛ Japan wä nɛnɛ. Cɛ thiak kɛ jɛ. Cuɛ gar mi bumbum yɛ mɛrkɛm cuɛ wä nyɔɔ muc dakhulu kɛ ko̱r. Cuɛ naŋ rɛy ko̱r bä tariq ma mubashir. Cuɛ jɛt ni cuɛ kä la̱t cuɛ bɛr ŋa̱t kä lɛl. Taban zaman dak thilɛ wä technology. Cu jɛt ni wä ben bä kuat ni bɛr ni ca bil kɛ. Khalas cu mɛrkɛm wä kap ko̱r kɛ Almania. Dɛ kullu min ŋinɔ cɛ wä jiɛn la̱t. Ɛn Junub mɔ tɛkɛ ti ŋuan ti dee lɛl. Tɛ cɛ jur rial kä mat ɛn Junub. Pan dee yɔa riɛk mi yɛ dee luɔŋ kumɛ Kiir bɛ yɛ tharik. Thank you. Ŋän tɛ kɛl mi bä lar jiɛ kin wä kɔ dɔŋ carɔ dɔŋ bal bä jiɛ kɛ next time mi wiŋ lɛ nyɔk kɛ follow. Ɣän dee lar kɛ nuɔrɛ kä bɛ lar ji̱ bɛ biɛl ni ŋän duŋ te lɔcɛ kɛ yio̱w te ri pa̱ny. Ni ɛn kuat a thin cuɔcɛ, yes. Lakin te lɔcɛ kɛ kuän. Ŋän matar Jubɛ mi nan la kapɛ jɛ mi da lar thin Gadama rɛ. Kapɛ kɛ yio̱w ti gɔw. Ni lɛr matar. Dɔŋ a matar, dɔŋ kä world kɛ dɔŋ ti guɛ ti thin ɔ. A matar te yio̱w jɛn guan te yio̱w kɔ bät kɔ nyu noŋ kɛ business. Takɛ yio̱w. Täŋ jɛ bu lɔcɛ rɛ pa̱ny. Ɛ wä nyuur. Ɛ wä nyuur. Ɛn basketball mɛ ca kul bä käpɛ luat dee ŋa ŋäram kɛk ni dee fuam kɛ jɛ kɛn ta̱thin. Dee wä nyuur ɛ pa̱ny bä dee rɔ nyɔ mar kä lɛ jan bita basketball ya ta kurɛ ko ŋa̱c kɛ. Dee run dee ben. Nɛ na diaar rɔ mɛ cɔl jɛ da wazir. Te pa̱ny dee ŋä cɔl a wazir shabab kɛ dee la wazir gwethdiɛn. I'm a capable. La dee ca gɔ̱a̱r takɛ good knowledge takɛ gɔ̱a̱r. Dee wä lɛr gwethdiɛn pa̱ny dee rɔ mar a kumɛ Jubɛ dee na wä cam. Dee rɔ wä moc kɛ cieŋ dee wä tääk dee na wä kɔa. Lakin guɛcä jɛ ɛ short time. Kɛ wä bäkɛ kɔa nuɔrä bä ŋu jiɛ thi̱n. Ba kumɛ kuän ŋän dee tɔaŋ kärɔ bä mi̱th bä ŋu jiɛ thi̱n. Bɛ ku cam kɛn. Kä gaat kä run kɛn ɛ muɔl mi wa thil ba ŋu cam kɛn ko jɛn kɛ gaat nɛn diac kɔr yaŋ mi dan mi te na ko̱t a pa̱ny gaat. Ji̱n nyuuri kärɔ bi rɔ thiec gaat nɛn diac kɔr yaŋ mi dan mi te na ko̱r. A te na pa̱ny gaat ni kɛ nɛn ikɛ. Cɛ bi lɛn ni ji̱ dar ŋu kɛ gar ŋu gar tëë kɔn. Tëë kɔn ni gua̱n ni kiɛ riɛŋ kɛ mëëdan. Te di pa̱ny kɛny can ruac ni kɔn ji̱ mɛ. Tëë ci gua̱n kiɛ rim na cam kɛny can. Cäŋ ni gar gar raŋ rɛ pa̱ny. Ɛ ŋun nyan dɛŋ tëë kɛ cuic kɛ mëëdan dee kɛ cuic. Kä gar ni tia ci li̱w ni ko̱rä. Dhubat nyin di̱t mëëdan. Te di pa̱ny gar kiɛn kɛny can. Kɛn kɛ kɛm ni. Kä mëëdan kɛ dhubat tekɛ kua. Mëë kɛ dhubat tekɛ kua. Nɛ gat nyuɔn bany te pa̱ny nyuɔn bany ɛ number 3 cuc gat kɛn te di. Kär bin ɛ kua nyin bol ɛ number 2 cuc gat gat cuc te pa̱ny. Arɔk thɔn nɛ wä te gat dhar ca ɛ nɔnɛ jɛ cuc gat kɛ. Nɛy tëë kɔn nɛ ci kɔ la nɛy tëë kɔn nɛ ci kɔ lɛt kä ca nyin na cam ca rim na cam ca na nɛ kɛ te pa̱ny cuc kɛ ruac nɛ kɔn ji̱ mɛ. Cuc kɛ. Ko ca rim na cam ɛ kɛn. Ca kɛ lɛ bɛ lɛ nyi ram kɛ riɛm na cam. Ca rim na ya kɛ cam. Ca na na kɛn. Lɛ rim na nyɛ kiɛn tɛrɛ pa̱ny thikɛ kua. Thank you for your knowledge. Lɔ tɛ ji̱ lɔŋ ana shukran lɛk. Ba mic ba 2 minutes ba kɛ la kamra mɛ gar mar ca ji̱ dhulumu ji̱ ram ci bɛrɛ kɛ nyi mar. Ca kɔ ji̱ dhulumu. So ŋän cɛ duɔth kɛ dirɛ kɛ 3 minutes kärɔ̱diɛn. Ɛn ɛ ba kam ji̱ bi riɛdu biɛ lar mɛ ti kɛ mɛ ti nɛ kɛl diɔ mic du bä jɔn ɛŋa jɔny. Dɔŋ ki nɛ bɛ rɛc. Ɛŋɛnɛ, you highly welcome. Ram mi number 2 mɛ. Ga, wa, thank you. Ŋän ti ni ŋuan ti kua ti nhɔk ji̱ mi wa cuɔl ɛ la bi nhial mi wa cuɔl anɛ te ni ŋuan ti gɔw ti go̱r bi bi la nuɔrä. Kä bi bo lɔ nuɔrä ji̱ la dee rɔɔdu kä mi ci ŋä nɛn cɛ bä rabi rɔ rial kä bi puɔ̱nydu bi bä kuën wä ti ŋäci kä ti kɔn i̱ ci guic liŋ ŋäw. Ya liŋ ji̱ ya. Ti ŋäci kɛ ti ci guic kɛ gua̱th ti ci pi̱i̱th thi̱n kɛ ti kɔn nɛni kä nuɔ̱ɔ̱r dee dee kɛ rial kä di la muur kɛ wukit bikɛ car mi wa bɛ raar bi ben bikɛ bɛ kuɛn kɛ puɔ̱ny ni ti ŋäci. From gua̱a̱ ŋäci kä thi̱n mäni gua̱th ti kɔn ni ci kɛ nɛn thi̱n bikɛ bɛ jakä woo bi la ram mi bi ŋua bikɛ bɛ lar kɛ duɔ̱ɔ̱pdiɛn kä bi na bɛ luäk kɛ wä dee pä rɛl ji̱ bi na luäk. Naam, naam, thilɛ riɛk a tɔ̱ ɛ jɛn gua̱a̱th taban mi dee wei rial kä jɛ la go̱o̱r kɛ ni. Ɛnɔnɔ ciɛ ruac la bikɛ ɣöö dee ley a liɛth kun a lɔ moc kɛ riɛk dee kap cuɔ̱ŋ. Kɔn jɛn kual lɔ kɔn nɛy diaal ni Nuɛr weu ni kɔn kä Jubä. Mi a kä miɛt ca petrol a gä thilɛ yio̱w ri kam kɛ kɛ dee kɛ puɔt. Dee kɛ nɛn dee kɛ puɔt dee kɛ luny ni kɔn kɔn naŋ kɛ miɛth. A ni ɛn kuoth ca naath mi yɛ ca rɔ bɛ yɛ duɔ̱c kɛ buɔth la gä nhial bɛ ga̱a̱c yɛ thilɛ nhial mi dɛm. Thilɛ bɛ libi ciɛk bi buɔth bɛ yɛ nä mi buɔth yɛ nä bia kuoth ku loc laŋ. Ɛnɔnɔ. Ɛ jɛn la tuɔ. Thank you, thank you, thank you. Tɛ lɔ ɛmɛ dit. Kalas ŋän aŋa wakɛ ci bɛ ni gua̱a̱r yɛn a lɛt ko cɛ bi let. Run bä tekɛ show mi ci gua̱a̱r jɛ run diri ben bä diri kɛ bɛ tim tɔ diaal diri kɛ bɛ kuën a ko. Ɛn ta̱a̱ kä mobilization ko nɛnɛ ɛn wä rɛ pa̱nykiɛn mi wɛ gäy ni naan ti yɛ lat ti. Ba rɔ dal ɛ guic solution dɛ diɛn kɛ won ti te pa̱ny ruacnɛ. Nin dɛ kɔn ɛ wä yɛl ɛ wä yɛl nakɛ kɔn kä wä yɛl dhɔran. Kä tha̱a̱ nath kä ji̱ käny ca ŋäc wä yɛl in cam kä wä yɛl in ji̱ käny ŋäc kɛn wä yɛl naŋ kɛ wä yɛl bin tiɛw ciɛ wä yɛl bin tiɛw wä ni naŋ kɛ. Ɛn in gakɛ ni ca ni walɛ ni pakak tuun ni kä kinyɛ mɔ ɛ China ɔ ni ciɛn ciɛ dɛ car yɛn a wä ɛn kɔn ni kɔn in te buɔm. Ɛn wä yɛl puɔ̱ny ni tɛkɛ ji̱ käny ba pakak tuun ba wä cɔl ni kä kinyɛ. Dee kucä kɛ naath wä nɛnɛ riɛk kä ko̱r kɛ dee pa̱ny di̱t kɛ ji̱ käny. Ɛn ko̱r kɛ li̱w bin tiw dee pa̱ny dak ko̱rɛ. Ɛn ko̱r kɛ dee nɔ nyieny kɛ nɔ kap kɛ nɔ ko̱r ji̱ käny ba bo̱o̱n ni ji̱ käny ɔ. Ciɛ wä lo̱k kɛ ni wä ji̱ käny ba ŋa̱c kɛn wä kɛn tekɛ kɛ buɔ̱m. Yeah, yeah. Kɛ wä nɔ wa däk ni ji̱ käny ɔ ɛn bi tiw ca ku päl wä ŋa̱c kɛ jɛ kɛn tekɛ kɛ wä yɛl kä thiek ɛ kɛ. Ɛn wa däk ni ji̱ käny ɔ ɛ ba wä bo̱o̱ ɔ ni ji̱ den luee nɛ kiɛn kä ba luŋu cuk mɛ thil ram mɛ ci ba wä pär kɛ bo̱o̱n mɛ ca dee ŋa̱c kɛn ji̱ käny ɔ ɛ kɛn nɛy ti kɔn te buɔ̱m. Ko ji̱ käny te pa̱ny buɔ̱m ni ca ŋa̱c kɛn la ŋa̱c kɛn wä bokɛ kɛ ɛ kui̱ ay wä bokɛ na kui̱ ay wä ɛ lokɛ na kui̱ ay wä ɛ kui̱ Gat Macar kuec kɛ jɛ kɛn in wä buɔ̱m tekɛ kɛn ji̱ käny ca ŋa̱c kɛn ji̱ käny. Ɛ wä buɔ̱m nɛ bum kɛ South Sudan nɛ tɛkɛ kɛn ji̱ käny ji̱ käny kɛn bum ni kɛn kään ni cam kɛ min bum min kualɛ cam jɛn jaŋ kɛ dhɔriɛn. Ala jɛ jaŋ raŋ mi cɛ cem mi cɛ bi ji̱ käny bikɛ jiɛn ɔ bi jaŋ dial jiɛn ɔ yo nɛ wanɛ bakɛ nuɔnɛ kɛ bar kɛ dal bakɛ naŋ ji̱ käny cɛ wä ji̱ käny tɛkɛ mi cam kɛ thin dee la lɔ lɔrä. Yeah. Dee la wä bä lɛn ji̱ kɛ wa boni kɛ ji̱ kɛ wä yay wä cɛn jɛn. Mɔ la naŋ jɛ ba kui̱ ay wä. Ɛ ay wä. Ɛ bokɛ na kui̱ Riek Machar. Ca ŋäc ni jɛ kɛ naath wä nɛ nɛ min bokɛ nɛ naath. Ɛ duŋ kuan nɛ mɛ tɛkɛ kɛn ji̱ käny kumɛ yɛ puɔth kɛn kuoth kɛ kuoth ji̱ käny cɛ kɛ puɔth kuän. Mɛ ɛ lɛn. Gɔaa ɛ lɛn ji̱ käny kɛ piɛth. Ma kuän gɔaa kɛ kuän. Ma bäthrol tekɛ bäthrol ji̱ käny. Lakin kui̱ kɛ wä ca jɛ nɛn ɛ kɛn. Ba kulɛ bo ba kulɛ jak wä ca bi ŋiɛ kɛn wä tɛm lɛ rɔɔdɛ. Yeah. Kä di̱t ji̱ käny kä kɛ ni nyuth ŋa̱r ɛ riɛk mɛ la ba bä bo̱o̱n ni kɔn ni cäŋ tuɔɔk ni kä Bentiu ba bo̱o̱n ni kɔn cäŋ tuɔɔk ni kä Pangak ba bä bo̱o̱n ni kɔn cäŋ tuɔɔk ni kä Jubɛ ba bä bo̱o̱n ni kɔn ɛ riɛk mɛ ka duɔɔr. Ɛn duɔɔr nɛnɛ kɔn ji̱ käny ti kɔn mi gɔaa puc mi kual pen ni jɛ kɔn ko la nyuɔr jɛ naath. Ciɛ nɛn ciɛ kui̱ wut yɛn ji̱ käny yɛn di̱t ji̱ käny nyuɔr ɛ guɛy jɛ ɛ riɛk ɛmɛ. Ɛ riɛk ɛmɛ. Bi ɛ thun yɛn ji̱ käny ko̱r riɛk ɛn go̱r gua̱a̱ŋ go̱r ɛ ba cam kɛ ɛn gua̱a̱ŋ guɛy kɛ ciɛ dee na tëë thi̱n ɛn jɛn dhɔrun. Jɛ lar yɛ gɔaa yɛn ji̱ käny bia lo̱n ɛ cä larɛ. Lakin nyuɔrɛ carɛ gɔaa thi̱n yɛn ji̱ käny ɛn liɛk ɛmɛ mɛ nɛ̈n ɛmɛ. Cäŋ bia lo̱ yɛn bia wen ɛn ɛ riɛk ɛmɛ ɛ riɛk ɛmɛ bi nɛ bɛ thuɔɔ. Cäŋ bi la ji̱ käny kɛl bɛ thuɔɔ. Ɛn ɛ thank you ŋän ɛ ŋän riɛk. Gua tɛ ruac mi bɛ go̱o̱rä dee lat ji̱ kä khas ni walɛ ruac mi dee na luɔpɔ. Banɛ kulɛ lat lɛ secret kidɔ. Kalas kwes ŋän tɛ pany bä lɛt mucä kɛ tɛ thaat di kä ji̱n tɛ di pany kä ji̱n wänɔ. Tamam. Tämɛ saa 3. Saa 3 kɛ thiaŋ. Yeah, saa 3 kɛ thiaŋ. Okay. Ma saa 3 kɛ thiaŋ. Sudan. Ɛn jɛ lat mɛ kɛ saa 8 bi di tɛ lɔr ni walɛ. Yeah, but bɛ lɔr. Kala saa 8 kuŋ yɔrɔ kä bä ku dɔŋ walan than tɔɔdɛ walɛ mɛ saa 8 yɔn ni ŋakä. Gɔaa dɔŋ, gɔaa. Kala. Thank you. Thank you.